Ah là là. Azul, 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 azul. Oh là là, c'est quoi ce problème ? Semḥet-aneɣ kan, c'est pour des raisons techniques. Je pense que cette fois-ci, c'est le réseau. Ah ouais, le réseau. Dagi tmurt, teẓram amek le réseau. Ad yas ad iruḥ. Tegzem la vidéo-nni. Ur ẓriɣ ara ce qui se passe akkagi. Wallah ma ẓriɣ ma d réseau, non, non, c'est pas le signal, c'est pas possible. Oh, ḥalil. Tanemmirt-nwen ay atmaten, les j'aime, les j'aime, les j'aime, les j'aime. Je vais essayer de... Hier, j'ai juré de ne plus faire de live. Oui, effectivement. Je laisse Facebook, hein, pour des chiens. Mačči irkul, mais qwan iqjan deg-s. Moi, je vais faire sur YouTube. Alors, t'as pas de conseils à me donner. Anda ara xedmeɣ les lives, ça c'est le premier point. Deuxième point, ça te regarde pas. Troisième point, vous êtes que de la merde. Voilà, qqimet akken kan tellam, c'est beaucoup mieux. Voilà. J'assume mes paroles à vie. D'accord ? Moi, je suis un homme de parole et de principe. La ɣaleb, je pouvais pas le faire sur YouTube. Ma tḍemɛem, ma tferḥem, tella-as ur d-ixeddem ara les lives n Ɛebbayas. Un milliard de mensonges, ad yessusem, Ɛmiruc ur yessusum ara. Ɛmiruc ur yessusum ara, alamma d la victoire. Je suis en pleine victoire. Mazal beaucoup de victoires. Yerna ur ttaddreɣ ara isem-ik, xas ur ttruẓ ara akk aqerru-k akk. Isem-ik wala ur t-id-udireɣ. Yerna à chaque, j'ai pas besoin de merde sur mon Facebook. À chaque message que tu envoies, je le supprime. C'est beaucoup mieux. Vous avez vos pages d'insultes et du manque de respect et d'accusation, d'incitation surtout au meurtre. Chacun de nous assume ses responsabilités. Mazal, c'est pas encore, l'histoire, il vient de commencer. Voilà. Incitation au meurtre, c'est pas évident, hein. Ça va pas être facile pour vous. Ama di Lezzayer, ama di Fransa. Ma ur teɛyim ara, dans peu de temps, ad wen-t-id-iniɣ ass-agi. Ma ur teɛyim ara ad tettɛeggiḍem di Facebook, di leɛnaya-k, semḥ-aneɣ, atan nekk mačči d argaz. Ad tassumim akk les publications-nwen, vous allez tous les assumer. Ṭṭyeb a gma, di leɛnaya-k, ceggeɛ-aɣ-d l'invitation-inek. Kan. Allez, dégage akkin. Nettoyer ciṭuḥ. Ara tebbalyiḍ de ta vie kra n yemdanen, am win yekkaten aqjun, wwet-it ad d-yuɣal. Eh, ya ḥalil, a Rebbi ḥlil. Vous faites quoi sur ma page ? C'est ça. C'est ça le problème. Ala, teẓram ulac rrexs akk di ddunit i yecban wagi? Ma ak-yini yiwen, dégage et toi tu reviens. Oh là là. Nekni, on a des principes, on a des valeurs, on a un objectif, on sait ce qu'on veut. Eh, si zik, mačči armi d ass-a. Asmi d kenwi d les procureurs, d kenwi d les juges, d ayen i ttqellibeɣ ula d nekk. Le dossier-nwen yettwaxdem akken yebɣa wul. Tura, on passe à la vitesse supérieure. Am ass-a, cfut a wigad i d-yettwalin, on est à 400 personnes, ur ɛad bdiɣ awal. Ma ur ten-twalam ara akk wigad-agi. Ad ttɛeggiḍen di Facebook, dayen ur neẓra ara, nenna-d akka, mais yelha ssmaḥ, nekkni d atmaten. Nekkni d atmaten? Oh, jamais. Mais jamais. Quelqu'un qui met ma tête en jeu, quelqu'un qui appelle aux gens de m'assassiner, azekka ad d-yini semḥeɣ, semḥeɣ, eh, baba ur d-yeǧǧi ara argaz, eh. Ihi d lemsexxer i d-yeǧǧa di ddunit, eh. Vous êtes des criminels, assumez. Assumez votre mentalité criminelle. Vous avez pas le droit de ne pas l'assumer. J'ai des tonnes, des tonnes de publications. Akken ma tellam. Yiwen ur imenna. Mi wen-t-id-nniɣ ass-agi, parce que fukeɣ lxedma-w. Seg wacḥal aya ur d-qqareɣ walu. Regmet, init-d, accusez, inventez l'impossible sur Amirouche, mais tura, c'est des étapes, c'est, ur ttaliɣ ara les escaliers s 10. Xaṭer ad ɣliɣ ad rẓeɣ, ttaliɣ-tent yiwet yiwet. Un vrai renard qui sait ce qu'il fait. Ad wen-werriɣ amek ara teglalzem. Les dommages et intérêts kan, barakat. Yefka-d Rebbi kan ad ixemmen fell-i alma mmuteɣ. Barka-yi. Les dommages et intérêts kan. Ah, j'ai plus besoin de travailler tura. Win yesɛan taferka ad tt-yezzenz, win yesɛan axxam ad t-yezzenz. Akka, zkara. Ad nruḥ ad ten-nettak imeɣban ad sekren ɣef iman-nsen. Iṣurdiyen n leɛwayer. Tɛelm, rwaḥ kan, rwaḥ kan ad tesmesxem argaz di Facebook, le plus normalement du monde, ar ɣur-wen kullec d akellex. Ulac akellex di leɛbad. Yerra fasit tura neɣ qqimet, kullec enregistré. Kma wen-d-iniɣ lḥaǧa, almi déjà ttekleɣ belli dayen texdem lḥaǧa-nni. Ur nettak ara des armes pour m'attaquer, jamais de la vie. Ah oui. Ṭṭayeb a gma, anida-k? Anida-k a lmiṭar? Voilà, parce que aṭas n temsal, ula d netta, il est touché en ce moment. Alors, ad ɣ-d-yini imeslayen-is. Ad nuɣal tura, ad ɣ-ttinterdin ad nexdem les lives. Ad ɣ-ttinterdin ad d-nini tidet. Dayen, nekkini ggulleɣ normalement, à partir du 20 avril, plus jamais que je vais parler de vous. Et c'est une vérité. Ah, xlaṣ, une victoire am tagi, j'ai pas le droit de la gâcher. La Kabylie tenna-d awal-is. Xas akken di le silence, xas akken acḥal aya Leqbayel ur d-nṭiqen ara, mais asmi ilaq ad d-neṭqen, neṭqen-d. Oui, Ṭeyyeb iquder ur d-yenni ara, asmi ilaq ad d-inṭeq, inṭeq-d. Ḥakim Aweɣlis, un intellectuel, asmi ilaq ad d-inṭeq, inṭeq-d. Lewnis Ayt Mengellat, tajmilt-ik tameqqrant a Dda Lewnis. Merci, c'est ton soutien indirectement. Bravo, bravo. Ulac d acu ara k-d-iniɣ nnig wannect-a. Vraiment, tu m'as vraiment fait chaud au cœur. Tu m'as fait chaud au cœur. Vraiment, bravo, bravo, a Dda Lewnis. Vraiment, bravo, bravo, bravo. Ayen bɣuɣ nniɣ-t-id fell-ak drus. D mmi-s n tsedda, d aqbayli, d aqbayli-nni n trugza. Alors, s kra wigad ilaq ad d-neṭqen, ha-t-a, yiwen deg-sen, ha-t-a, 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 ha-t-a. Farid Tizi. Kečč Farid Tizi, muqel acu d-yura Farid Tizi, ay atmaten, muqel acu la photo d-yerra, d Meɛṭub Lwennas. Ad k-yerḥem Rebbi a Lwennas, la photo-inek ad tt-ttawin yeqjan di lpurṭabl-nsen. C'est malheureux. Ah, ad k-yerḥem Rebbi a Lwennas, tu mérites pas ça. Tu mérites pas. Wallah, ma yuklal Lwennas, ça fait mal au cœur. Iqjan-agi ad ttarran les photos n Meɛṭub Lwennas di lpurṭri-nsen, ad ṭṭeyyaḥen i yergazen. Ay, asma akken. Ay, yemma, yemma. Ṭeyyeb, ad k-ttṛaǧuɣ a gma. Je suis pas le deuxième Meɛṭub ay aɣyul. D ayagi zemreɣ ad k-iniɣ, et tu mérites pas plus que ça comme réponse. Meɛṭub tesmesxemt. Iɣyal am kečč ṭṭḥaḥen, am keččini rrexwas, am keččini yettarran la photo-ines comme photo de profil. Ur d-yeqqim ara Meɛṭub. Smesxemt de son vivant, smesxemt di laxert. Ruḥ jmeɛ-d yelli-k. Ruḥ jmeɛ-d yelli-k ma d argaz. Ruḥ ad tjemɛeḍ yelli-k. Tiwi-d lbak attan di l'université, mačči ad truḥ ad txeddem ayen nniḍen bac ad k-d-tawi ddexxan, ad k-d-tawi ccemma, kečč ad teqqimeḍ deg wusu toute la journée. Neɣ ad tegganeḍ deg usalon. Wellah ma bɣiɣ ad kecmeɣ di ta vie privée, ssneɣ-tt par cœur. Tu m'intéresses pas. Ur hedder ara ɣef la vie privée n yergazen. Eh oui. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. D lɛib ad teffɣeḍ même pas di taddart-ik ar berra. Ara tu te prends pour un homme keččini, tu défends la Kabylie. Amek lɛebd ur nessin ara leṣlaḥ-is? Leṣlaḥ n warraw-is ur t-ixeddem ara, ad ixdem leṣlaḥ i la Kabylie. Neɣ i l'Algérie. Mais c'est grave. C'est grave. C'est grave, c'est grave de chez grave. Le temps et la relance, comme on dit. T'inquiète pas, Mimi, t'inquiète pas. T'inquiète pas, yak kuna tẓerreḍ. Mon fils, il parle pas kabyle. Ma yella ad yehder taqbaylit, thedreḍ keččini, je préfère ur tt-ihedder ara. Mais taqbaylit. Mi ihedder taqbaylit, ur ihedder ara s teqbaylit am kečč. Muqel kan. Ad ijuji, mon fils, c'est pas... Quel combat de clown. Ah, ya la Kabylie, acu kem-yettraǧun. Ya la Kabylie, leɛwayra min gad-agi. Aïe, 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 aïe. Mais c'est incroyable. Incroyable, mais vrai. Wallah, incroyable, ay atmaten. C'est pas possible. Yeqqar ton fils, il parle pas kabyle. Ihedder taqbaylit. Ur ihedder ara s teqbaylit. Eh oui. Mi taqbaylit yettqadar-itt am baba-s. Ah, ur zmireḍ ad s-tleɛbeḍ ɣef teqbaylit. Ma ur yesseglaf ara ɣef atmaten-is, ur yesseglaf ara di Facebook. D'ailleurs, ixḍa akk Facebook-agi. Ttnaɣ akk à cause de ça. Nek, papa, c'est quoi ces clowns? Papa, c'est quoi ces clowns? Dis-moi, comment? Ah, salam a mmi. Ur d-keččem ara di lecɣal-agi. Baba. Mmi ulac din lɛeb. Ayen akka d-tenniḍ akkagi d kečč exactement. Voilà. Allez. Ad meḥqeɣ deg-wen quelques-uns, en attendant ad d-yali Ṭeyyeb, bac ad ken... Quelle accusation? Bientôt Malika, il va te balancer comme elle a balancé Caméra. Je finirai derrière les barreaux. Ah, bah, bah, bah. A yemma taɛzizt. Ah ouais. Ah, commentaire akka ad ak-t-ǧǧeɣ. Ala, ceggeɛ-d wigad-nni i d-tceggɛeḍ akken i s axxam. Widak axir. Akka neɣ ala? Ah oui, ceggeɛ-d widak i d-tceggɛeḍ akken i s axxam. Ah, wagi xemmas, capture d'écran rapidement. Parce que yelha wagi. Ah oui. Walid ay Asirem. Ad ak-iqqar ugeɛmir-nni, aklucar-nni, ad ak-iqqar ad k-tbalansi am akken tbalansi Mira. Am akken Malika, weltma-s Lwennas, ad tbalansi Mira. Ha, ya. Tzemrem Mira. Kkset la photo n Meɛṭub. Ili-ken d argaz. Vous accusez sa sœur comme ça? Vous avez pas honte? Yerna tḥemmlem Meɛṭub kunwi? Vous êtes en train de le salir. Eh oui, vous êtes en train de salir sa mémoire. Tsetḥim ara. C'est des mots à dire. Ala a Ṭeyyeb, sawel-d ar la page, mačči akka ad tgezmeḍ live, ma répondiɣ-ak. Ceggeɛ-d l'invitation, ceggeɛ-d l'invitation di... Awah, mačči akka a Ṭeyyeb-nneɣ, mačči akka ay aḥbib-iw. Arǧu kan. Hada ssiwel ass-agi, balak ya, ass-agi ur ttaǧǧan ara nexdem live akken i t-yebɣa wul. Ay, ay, ay. Twalam les accusations ɣef Malika, il a balancé mira winat caméra. Ah ouais. Eh oui. Ṭṭef ay Asirem, ṭṭef. Ur d-qqareɣ ara isem-is, ggulleɣ isem-is, jamais je vais le citer. Teẓriḍ d anwa, ma fak ad k-tceggɛeɣ la capture d'écran. Eh oui. Comment cette page n'est pas disponible ? Ah. Wellah ar ass-agi d aɣilif ass-agi, d aɣilif. Mais c'est quoi ça ? Ur ɛad fhimeɣ acemma akk di ccɣel-agi. A Ṭṭeyyeb a gma, ceggeɛ-iyi-d l'invitation comme on fait d'habitude. Ur yi-d-sawal ara di Messenger. Ma yi-d-sawal di Messenger, ça coupe. Ad ikupi live plutôt. Wallah, a sidi, ma fehmeɣ tawaɣit. Je peux même pas rentrer avec ce portable à la page. Ulac réseau à ce point. Oh. Arǧu kan ad icɛel uportable-agi a Ṭṭeyyeb, ad nwali amek acu-tt ccɣel-agi. Kkaten akk yis-sent. Kkaten akk yis-sent. Le seul qui vous a dit la vérité et les vérités, c'est bien moi. Lukan ur ten-ssexnunseɣ ara, ur d-xeddmen ara 250 000 pages pour m'attaquer. Lukan ur sen-d-nniɣ ara tidet. Lukan ur ten-teqriḥ ara tidet, ur tt-sinyalin ara. Lukan ur ten-teqriḥ ara tidet, i s-qqareɣ-ten, ɛamayen-agi sen-qqareɣ, répondez-moi intellectuellement. Répondez de mes questions dans les règles de l'art. Ur zmiren ara. Ulac, ulac d acu sɛan msakit. Ssexbabeɣ-ten, ssexbabeɣ-ten, asexbibeḍ-nni lɛali. Alors, d acu sen-yeqqimen tura? D rregmat. Walaɣ kra n live-nsen leɛca, ḥeqq Rebbi ay atmaten ar d ad d-terreḍ. Ar d ad d-terreḍ. Yiwen ur d ak-yeqqar di live leɛca, yiwen n weɣyul akken, yiwen uklucar akken, attan tejmeɛ-iten a nna Fransa. Fransa tuɣal d la poubelle du monde. Irram-as n'importe quel clochard. Ad iḥerqen di teflukt, Fransa ad as-texdem ccan, ad as-tefk ameṣruf, ad as-tefk la RSA. Ad yili dagi d taci s tqerɛet n rruj d aklucar deg isaffen, s faɛrur n teqbaylit zeɛma. Ilaq aqendur. Lukan tessineḍ d acu i d lmeɛna uqendur, lukan di tfehmeḍ d acu i d lmeɛna l'action-nni i iɛeddan, tina tebɛed-ik. J'ai un siècle d'avance fell-ak. Akked le mouvement-nwen akk, j'ai un siècle d'avance fell-awen. Un siècle. Mačči 10 sna, 20 sna, j'ai un siècle d'avance. Vous pouvez pas faire face. Alors restez tranquille. Regmet kan lɣaci, accusez lɣaci, point à la ligne. Tsetḥim ara. Tettweccimem Maɛṭub deg ifassen-nwen, ad tregmem weltma-s. Ur d-heddreɣ ara ɣef ccɣel-agi, logiquement, ils sont assez grands pour se défendre. Mais wellah ar d lɛib fell-awen. Ḥeqq Rebbi ar meskin ay yettɣaḍ. Yettɣaḍ yizem yemmuten ɣef yeɣyal am kunwi. Mais ḥaca la Kabylie, hein. Ɣef yeɣyal-agi ad t-yettawin akkagi zeɛma, ha, ya lukan i d-usiɣ nekkini, je porte le nom de famille Matoub. Ad wen-qeḍɛeɣ ad d-rrespirim s yisem n Maɛṭub. Wa ḥeqq Rebbi, Ar d awen-qqleɣ, c'est pas n'importe quel clochard. Un raté de société parle de Matoub. Matoub, non, c'est sacré. C'est sacré. Teẓram d acu sacré? Matoub, c'est sacré, c'est intouchable. C'est pas n'importe qui. Ma d-thedreḍ Matoub, ilaq ad truḥeḍ ad tdewceḍ, ad terreḍ lparfum, ad tessizdigeḍ iman-ik, après ad thedreḍ ɣef Matoub. Aqjun yellan kini, Lwennas Matoub. Nni akken i d-yenna Matoub. Acu tessneḍ deg wacu i d-yenna Matoub? Acu tessneḍ? Acu tessneḍ? Tu peux même pas décortiquer une phrase dans le répertoire de Lwennas Matoub. Aujourd'hui, tu parles de Matoub Lwennas. Qqim tranquille. Ad teksem tiɣeṭṭen. Tesɛam ayen zzaɛim-nwen, hedṛet fell-as. Yaxi yesɛa tizlatin, yesɛa kullec. Pourquoi utiliser Matoub? Pourquoi utiliser Matoub? Non, pourquoi utiliser sa femme? Pourquoi? Atan tecɛel deg-sen tmes, send-iḍelli mi d-nniɣ, argaz ay d-yefk la photo n Lwennas Matoub, plutôt, ad t-yerḥem Rebbi, n tmeṭṭut n Lwennas akked Ferḥat. J'assume, ẓriɣ acu ad d-qqareɣ. Argaz, ur d-nniɣ ara avec les makistes. C'est la femme de Lwennas Matoub, win i tt-id-yemmugren ad tweṣṣef yis-i, ad tweṣṣef yid-s, c'est tout à fait légitime. Nniɣ-d, Nadia c'est pas une makiste. Argaz i yi-d-yefk la photo n Nadia avec Ferḥat en personne. Dagi, dagi le point essentiel. Parce que je sais ce que je dis. Ça n'existe pas et ça va jamais exister. Jamais, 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 je vais mettre ma main à couper. Jamais ad teḍru. Parce que ẓriɣ ayɣer. Ay ixeddɛen n laman. Ha ixeddɛen n la Kabylie, teswam idammen n Leqbayel, ha? U mazal tebɣam ad t-teswem, ala, llan. Tamurt n Leqbayel llan yergazen. Que la souffrance-agi, j'ai souffert avec vous. Txellṣem-tt, ḥemdullah ya Rebbi, u mazal ad tt-txellṣem encore plus grave que ça. Ḥemdullah, lukan d tettsetḥim, ttɛawadem ara d-tinim, même pas kunwi d Leqbayel. Vous êtes rejetés. Theddrem kunwi d référendum ad tt-iselken. Iya, je vous lance un défi. Aha, nruḥ ɣer mbeɛd. Waqila, ṭeyyeb. Ad wen-d-xedmeɣ un défi. Appelez les Kabyles de France. Siwlet. Cic. Ma tesɛum 20 personnes. Azul a lmiṭa. Salut, maître. Ma kna. Ass-agi waqil ufan-aɣ ticebburda, la technique da, usuwihin dihin. Ça va kra? Le moral, ça tient. Ah, ça va, atan ɛusmen-aɣ-d am les requins, ur zmiren ara, ur zmiren ara i le dialogue. Aḥlil. Ma acu ara k-iniɣ, nekkat ad d-nerr tagnit n ṣṣwab, i qqaren wat zik-nni, nutni ak qqaren, nekkni ur nessin ara d acu d ṣṣwab, nessen kan ad nesfuḥ imi-nneɣ, nessen ad nesfuḥ iles-nneɣ, nessen ad nergem, llan kra, bɣiɣ kan awal amezwaru bɣiɣ ad d-iniɣ. Teẓriḍ, ssmana iɛeddan ḥkiɣ-d tamɛayt n wemɣar-nni i iruḥen yeẓra ṭṭbib, llan ahat igad iɣaḍ lḥal. C'est une anecdote, c'est-à-dire c'est du deuxième degré i s-qqaren, mačči d nekk i d-ireggmen, ḥkiɣ-tt-id akken tella. Iruḥ yeẓra ṭṭbib, yenna-yas: "Ad k-icfu Rebbi, akka d wakka." Ṭṭbib i s-yennan i umuḍin: "Ad k-icfu Rebbi." Dɣa yekker yenna-yas: "Ihi briɣ i qessam-ik, briɣ i yemma-k, imi d Rebbi ara yecfun, acu ara yi-d-yawin ad d-ruḥeɣ ar ɣur-k, ad d-ruḥeɣ ɣer ṭṭbib." Bon, llan widak iɣaḍ lḥal. Yella yiwen umcum akken, neɣ ma d tamcumt ur iban ara, axaṭer wigi c'est des fantômes, tteffren, ur d-sskanayen ara iqudam-nsen. Yebɣa ad ifk aqerruy-iw a lfinga. Acu d lmeɛna-s? Yessufeɣ-aɣ-d nekk akk yid-k, anda akken i d-ḥkiɣ tadyant-agi. D tamɛayt. Ça s'appelle du deuxième degré. Ur ttwaliɣ ara, ur ttwaliɣ ara les pages-nsen, a Ṭeyyeb, a gma. Tu m'informes. Mara, nekk ad medden i yi-d-iqqaren atan meslayen-d fell-ak da, meslayen-d fell-ak da, wama am keččini, ur ttarraɣ ara ddehn-iw. Ah, non, j'attends rien. Tura ad sen-iniɣ kan i widak iɣaḍ lḥal, ahat, axaṭer amuḍin-nni mi yergem ṭṭbib-nni i s-d-yennan ad d-yawi Rebbi ccfa, bon, llan widak ahat yettwajerḥen, ad s-iniɣ sirfet-iyi, ma yella ur tessinem ara d acu mi qqaren le second degré s tefransist. Ḥkiɣ-d tamɛayt, mačči d nekk i d-ireggmen. Ḥkiɣ-d tamɛayt akken tella. Passons. Tura ad nebdu, uqbel ad nuɣal ar tidak, ad d-nini, ur ẓriɣ ara ma ad d-iniɣ tiẓidanin, ur d-qqareɣ ara tiqesḥanin ass-a. Ad d-ḥkuɣ yiwet, ad sen-tt-id-ḥkuɣ i widak i yebɣan ad tt-slen, nenna-d ilaq ad nennecraḥ, akka nehder, akka nemsefham. Oui. Belqasem Afeḥcuc. Alors, ad k-d-ḥkuɣ tadyant n Belqasem Afeḥcuc. Asmi yewweḍ anda ara naweḍ akken qqaren akkenni, iqubel-it-id, immuger-it-id Ɛezrayen. Yewweḍ, saḥit a Belqasem Afeḥcuc, saḥit a Ɛezrayen. Dɣa Ɛezrayen yenna-yas: "Qqim tura ad nemsefham nekk yid-k." Acu a Ɛezrayen? Ijbed-d Ɛezrayen urdi-nni-ines, l'ordinateur, yesɛa un ordinateur plus sophistiqué ɣef tidak n la NASA. Axaṭer ad ixdem kan akka, ad d-issufeɣ akk ayen i txedmeḍ akk ddunit, axaṭer bac ad iẓer acu txedmeḍ, ilaq-as un ordinateur iǧehden aṭas, aṭas. L'ordinateur n Ɛezrayen yif widak n la NASA. Ah, Ṭeyyeb, ah, Ṭeyyeb. Vérifier kan ar ɣur-k t'as du retour. Ala. T'as pas un deuxième portable allumé à côté ? Ulac, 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 ulac. Arǧu kan. La connexion i ttruḥun s leɛqel. Arǧu s leɛqel-ik. Non, non, la télé, gezmeɣ-as le son. Gezmeɣ-as le son i la télé, ma tebɣiḍ ad tt-ḥebseɣ complètement. Arǧu. Ah, ouais, ḥbes-itt, ḥbes-itt. Tebɣiḍ ad tt-ḥebseɣ complètement. Arǧu dqiqa, une seconde. Ruḥ, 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 parce que là, on n'entend rien. Atan tura akka, wissen ma d agella. Ouais, je pense que c'est mieux, hein, ouais. Ur ẓriɣ ara, axaṭer gezmeɣ-as ṣṣut. Ihi, nniɣ-ak, yewweḍ yufa Ɛezrayen, yejbed-d Ɛezrayen l'ordinateur-ines. Imuqel, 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 ixdem-as akka, ini-as a Belqasem Afeḥcuc, ini-as ḥareɣ amek ara k-xedmeɣ. Belqasem Afeḥcuc ini-as acu a Ɛezrayen, d acu k-iḥeyyren? Ini-as walaɣ tudert-ik, walaɣ tameddurt-ik, ḥareɣ amek ara k-xedmeɣ. Ini-as acuɣer i tḥareḍ, d acu, ini-yi-d, aql-ak tḥeyyreḍ-iyi tura ula d nekk. Ini-as xeǧǧeɣ. Ur d-tselleḍ ara. Ça coupe chez toi, je sais pas pourquoi. Ah, ẓriɣ. Ala nekkini, aql-in ur ttenguguɣ ara, kra n wayen yellan deg uxxam ḥebseɣ-t. Il y a du retour, hein. Ah ouais. C'est la connexion, c'est la connexion, sûr. Ah, acu ara k-iniɣ. Kemmel, kemmel, kemmel. Ad neɛreḍ ad tt-id-nfak. Tura, ad ɣ-d-inin lɣaci ma yella sellen-d akken ilaq, tfehmeḍ? Voilà, ay atmaten, init-aɣ-d kan kunwi ma tsellem, 5 sur 5, i leɛnaya-nwen. Ad ɣ-d-inin ma yella sellen-d akken ilaq. Ouais, 5 sur 5, très bien. C'est bon, yelha, yelha, yelha. 10 sur 10, très bien. Ma twalam, ça va pas, init-aɣ-d ay atmaten. Uqbel ad uɣaleɣ ar tedyant-agi n Belqasem Afeḥcuc, bɣiɣ kan ad sen-d-ɛawdeɣ yiwen wawal i widak-nni i d-iqqaren, mazal llan widak i d-iqqaren acuɣer i d-tesɛeddayeḍ Dda Ɛmiruc. Yat ad awen-d-iniɣ yiwen wawal aneggaru. Init-iyi-d acu n temẓi i wen-irɣan. Ɛmiruc yesɛa taktiwin-is, yesɛa abrid-is, yesɛa tamuɣli-s, nekk akken. Sɛiɣ tamuɣli-w, sɛiɣ abrid-iw, sɛiɣ taktiwin-iw. Parce que nettnaɣ s tektiwin nekkni. Nekkni d taktiwin, ma ulac taktiwin, nekk ur ttmeslayeɣ d yiwen. Acu ara nehḍer? Bien sûr. Wid, asmi, teẓriḍ, asmi i d-nger nebɣa ad nexdem ayen zeddigen, akka tura ad nuɣal ar win akken i k-iqqar, asmi akken-nni, zzbel, les ordures et tout ce qui s'ensuit, ad d-iniɣ awal neɣ sin kan, ad wteɣ ad ɛeddiɣ, ur bɣiɣ ara akk, tfehmeḍ? Ad fkeɣ azal i uqjun iḍaɛen. Ur ttakeɣ ara azal i uqjun amsuḍ. Tura, Ad nuɣal kra kra kan. Axaṭer nekk asmi selleɣ kra imeslayen akkenni, yeɛni, ɛetbaren iqerray-nsen, akken qqaren s tefransist, chaque artisan est maître de sa fortune. Yal yiwen iqabel ayen ixeddem, neɣ ayen i d-yenna, neɣ ayen i d-yesfuckel, neɣ, tfehmeḍ? Axaṭer, acu, ad d-nɛawed, ad d-fakeɣ tadyant-agi n Belqasem, axaṭer bɣiɣ ad tt-nebdu s cwiṭ unecreḥ. Ad nuɣal ar tidak ẓẓayen cwiṭuḥ, ma nezmer ad d-nini akka. Ihi, nniɣ-ak, ixezzer Ɛezrayen, iwala, yenna-yas i Belqasem Afeḥcuc, yenna-yas: "Tḥeyyreḍ-iyi ay argaz." "Acu k-ḥeyyreɣ akka?" Yenna-yas: "Atan d kečč i yi-ḥeyyren a Ɛezrayen." Yenna-yas: "Xezzreɣ tudert-ik, tameddurt-ik," yenna-yas, "wehmeɣ." "Acu k-iswehmen a Ɛezrayen?" Dɣa yenna-yas Ɛezrayen, yenna-yas: "Xezzreɣ, walaɣ deg wasmi d-tekkreḍ, ma yeɣli yiwen trefdeḍ-t-id, ma yelluẓ yiwen tefkiḍ-as ad yečč, ma yeɛra yiwen tesselseḍ-t, ma yella tɛawneḍ imeɣban, tɛawneḍ, azul. Azul a Ɛacur. Tɛawneḍ, tettɛawaneḍ, ul-ik ḥnin, tetɛeqqleḍ. Acu kan txuṣṣ-ik yiwet. Yella wayen i k-ixuṣṣen." Yenna-yas: "D acu i yi-ixuṣṣen a Ɛezrayen?" Yenna-yas: "Nekk ayen i walaɣ zemreɣ ad xedmeɣ, xeddmeɣ-t d aya." Yenna-yas: "Yella wayen i k-ixuṣṣen." "Acu i yi-ixuṣṣen?" Yenna-yas: "Leɛmer i tuẓameḍ, leɛmer i tẓulleḍ." Yenna-yas: "Ih, d acu, neɣ ur xdimeɣ ara ayen n dir. Wasmi d-kkreɣ, deg ubrid azedgan i lliɣ." Yenna-yas Ɛezrayen imir, yenna-yas: "Din i yi-d-tufiḍ ḥareɣ, tura ur ẓriɣ ara ma k-ceggɛeɣ ɣer lǧennet neɣ ad k-ceggɛeɣ ɣer ǧahennama." Dɣa yekker Belqasem Afeḥcuc, yenna-yas: "Ya, ad k-iniɣ a Ɛezrayen." Yenna-yas: "Ikafriwen anda i ten-tettceggiɛeḍ, anda i ten-tettarraḍ?" Yenna-yas: "Ah, iban, ar ǧahennama." Dɣa ixdem-as akka Belqasem Afeḥcuc, yenna-yas: "Leɛnaya-k, rnu-yi ar ɣur-sen, rnu-yi ar ikafriwen." I Ɛezrayen yeṭṭef aqerruy-is. Yenna-yas: "Amek tebɣiḍ ad truḥeḍ ar ǧahennama?" Yenna-yas: "Nniɣ-ak rnu-yi ar ikafriwen." Yenna-yas: "Acuɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer ẓriɣ ǧahennama-nni-nsen ad tt-rren d lǧennet." Tfehmeḍ tura? Ẓriɣ ǧahennama-nni-nsen ad tt-rren d lǧennet. Ihi, bon, tagi atan nfuk, ad d-nini ifuk ccɣel-is ass-a. A Ṭeyyeb. A Ṭeyyeb. Oui, Cabag ay atmaten, ɛni ṣṣeḥ mi d ijjamen i d liker? Ur ttsetḥit ara, c'est gratuit. Ur xeddmeɣ ara la prochaine fois les lives di Facebook, wallah. Ass-agi d tamara i yerran. Ruḥ, ruḥ, ad d-inṭeq Ɛacur, vas-y a Ɛacur. Ayen i d-tenniḍ akka irkul, bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ deg sin kan wawalen. Yenna-yak wi t-nnan, ad t-id-idker Rebbi s lxir. Yenna-yak lbaz ma ixuṣṣ-it udrar, afrux kan ad as-nsemmi. Ini-yi wa lǧennet ad k-tt-id-yerr d ǧihennama, ila wa d ǧihennama ad k-tt-id-yerr d lǧennet. Ayen i d-nniɣ akk, ur zeglen ɣef lxir, ɣef ccer, yiwen amdan zeddigen ad t-issimes win yumsen. Amdan yumsen, ulac wi Tura, nekkini sliɣ, kečč ahat tesliḍ ssmana-agi, nekk sliɣ daɣen-nni i kra, yenna-t akkenni, kra uṭeglul akkenni. Bɣiɣ kan as-iniɣ, axaṭer ẓriɣ ad d-isel, as-iniɣ ay aqcic, deg leɛnaya-k, deg leɛmert i k-id-wwiḍeɣ, deg leɛmert i d-ddreɣ isem-ik, deg leɛmert i d-nniɣ awal, ama d win yelhan, ama d win n diri fell-ak. Acu n tmara i k-yerran ad treggmeḍ kan akka baṭel? Yerna tura, yerna meskin. Ur tettlumu ara. Ur ttlumu ara, meɛna tura akken i s-nnan ad d-yini, akken i s-nnan ad d-yini. Akken, ẓriɣ, winna d ayen ibanen. As-iniɣ, as-mmeslayeɣ s tin as i d-yettmeslay akken. S tin as i d-yettmeslay akken, axaṭer ma meslayeɣ s teqbaylit-agi n udrar, ugadeɣ ur d-ifehhem ara. Impossible. Ih, ad k-d-iniɣ ay aqcic lɛali, awal aɛziz. Atan cfu-k-id ad k-ssexbibṭeɣ. Smeḥ-iyi kan ad gezmeɣ awal. Yak txedmeḍ le nécessaire, c'est bon. Nécessaire. Aha kan, kkes aɣbel, kkes aɣbel. Bien. Atan, ihi, ay ameddakel, ihi, atan ad k-d-iniɣ cfu. Ad d-neṭqeɣ ɣur-k akken ad tfehmeḍ akken ilaq, ilaq ad tfehmeḍ. Tesliḍ? Tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara? Atan cfu-k-id ad k-ssexbibṭeɣ. Axaṭer nekkini ur k-id-wwiṭeɣ ara. Keččini tewteḍ-iyi-d. Tura, ad teqqleḍ ad tcewwiqeḍ tin akkenni, tura ad k-d-smektiɣ. Ad teqqleḍ ad tcewwiqeḍ, arǧu kan tura ad tt-id-mmektiɣ. Aṭu. Ad tcewwiqeḍ tinna ay aṭu yettweṭwiṭen, yeṭṭeyyiren iblaṭen. Ad tawḍeḍ ar temɣart-nni n yemma, ad s-tiniḍ mmi-m yuṭen. Ula d tabuqalt-nni n waman, ula ḥedd win ara s-tt-id-issiwṭen. Ihi tura, ad d-yas wass, ula d tabuqalt-nni n waman ur tettafeḍ ara win ara k-tt-id-issiwṭen. Tura tfehmeḍ-iyi-d. Zemreɣ ad uɣaleɣ tura ad mmeslayeɣ akken ttmeslayeɣ. Parle des choses plus sérieuses que ça. Ad nuɣal kan ɣer tidak, win isem-is i s-qqaren, ad d-rnuɣ yiwet deg iseggasen-nni n 60. Yella yiwen n urgaz d aqbayli, yella yiwen uqbayli d amsedrar, yusa-d ar Fransa deg iseggasen-nni n 40, 50. Asmi dayen i nefra nekkni d Fransa, yuɣal-d ar tmurt. Netta yesɛa mmi-s d afessas n leɛqel. D aṭeglul, d aṭeglul, ulac akk, d afɣul. Yekker-d mmi-s-nni, yenna-yas: "Baba, eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ɣer Fransa." Yenna-yas: "A Muḥend a mmi," yenna-yas, "Fransa tewɛer. Mačči d aṭeglul am keččini neɣ d afɣul am keččini ara tt-iselken." "Baba, ruḥeɣ ɣer Fransa, awiɣ-d isurdiyen, awiɣ-d aṭumubil, ad bnuɣ lbaṭima." Ini-as: "Nniɣ-ak, ɛedda ad teqqimeḍ ad theddneḍ iman-ik, ɛedda ad txedmeḍ tafellaḥt f iman-ik, ad tneqceḍ, ad tzedmeḍ, ad tessufɣeḍ lmal, ad tkerzeḍ, ad tesrewteḍ. D ayen i tzemreḍ ad txedmeḍ, qqim ad teqqimeḍ." "Baba, nekkini ad ruḥeɣ, nekkini awiɣ-d isurdiyen, nekkini tatata, nekkini tatata, nekk ad xedmeɣ." Nniɣ-ak qqim ad teqqimeḍ, d tamurt i k-ilaqen keččini. Ini-as: "Wah, a baba, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ." Ini-as: "Ihi, ad k-id-steqsiɣ. Ad k-id-steqsiɣ tura, ma terriḍ-iyi-d, ad k-ǧǧeɣ ad truḥeḍ." "Acu a baba?" Ini-as, ixezzer akka baba-s, ixezzer ar udaynin. Ini-as: "Twalaḍ acu yellan dihin akk udaynin?" Ini-as: "Ah, walaɣ, d aɣyul." Ini-as: "Ihi, yella uɣyul, llan yizgaren, tfunast, tiɣeṭṭen, izamaren, tɛeddiḍ akkin." Ini-as: "Aɣyul, ihi, tettwaliḍ akkenni." Ini-as: "Ih, a baba, d acu?" Ini-as: "Asmi ara tekkreḍ ad truḥeḍ," ini-as, "asmi ara tekkreḍ ad truḥeḍ, ad d-nawi lluḥ, ad s-nexdem asenduq, ad iddu yid-k deg lbabur." Ini-as: "Ih, a baba, ih." Ini-as: "Ad iddu yid-k deg lbabur, arma tewwḍeḍ ar Marseille." "Ih, a baba, ih, acu, a baba, ih." Ini-as: "Imi ara d-teffɣeḍ deg lbabur, ad d-tessufɣeḍ asenduq-nni." Ini-as: "Ih, a baba, ih, acu, a baba?" Ini-as: "Mi ara d-tessufɣeḍ asenduq-nni, ad telliḍ asenduq-nni, d acu ara d-iffɣen?" Ini-as: "A baba, d aɣyul." Ini-as: "Ih, ad tkecmeḍ d aɣyul, ad d-teffɣeḍ d aɣyul. Qqim kan ad teqqimeḍ da, ad txedmeḍ tafellaḥt f yiman-ik." Ad tkecmeḍ d aɣyul, ad d-teffɣeḍ d aɣyul, ih, qqim kan akka telliḍ akka da, axir-ik. Amer d lebɣi, ilaq yal yiwen kan ad icɣel d Dda Saɛid, azul fell-ak. Yal yiwen ad icɣel d tfellaḥt-ines. Bɣiɣ kan, ẓriɣ, asen-iniɣ i widak, axaṭer ẓriɣ ussan iɛeddan, on a été traité d'ordure, rregmat. Tura, amer am ayenni, nekk ad k-d-iniɣ, ur iɣaḍ ara lḥal. Yeɛni rriɣ-as i win akkenni i ɣ-d-yennan les ordures. Tfehmeḍ? Ma yella Lḥasen Ziyani, c'est une ordure, un universitaire. Ma yella Raziq Zwawi qui est actuellement en prison, c'est une ordure daɣen. Ma yella Bouaziz Ayt Cebib, c'est une ordure. Ma yella Ḥmed Haddag, c'est une ordure. Ma yella Hakim Item, c'est une ordure. Ula d nekk aql-in, c'est une ordure. Ad tmeyyez acu d-qqaren, ad tmeyyez acu d-qqaren. Cfu a winnat, cfu a winnat. Asmi teqqareḍ ilindi kan, teqqareḍ-asen i udabu n Lezzayer, chiche, déclarez-nous la guerre. D tagi mi qqaren medden tasertit. Chiche, déclarez-nous la guerre. Acu d lmeɛna-s? Acu, tagi d tasertit. Ma tagi, la preuve, muqel la Kabylie meskint, comment il se retrouve. Ẓer anda i ɣ-d-tessawḍeḍ. Ma d agella, neqqar-awen. La dernière, politiquement parlant, c'est la dernière région en Algérie. Non, nekkat amek ara, mazal uɣaleɣ-d, mazal ad uɣaleɣ ɣer tegnit n ṣṣwab. Nniɣ-asen, bdiɣ ttaruɣ les chroniques akken ad ɛerḍeɣ amek ara d-sreḍbeɣ le pouvoir. Asen-iniɣ, ilaq la singularité de la Kabylie, elle existe, elle est prouvée, vous la connaissez, la singularité de la Kabylie. Mačči d, tfehmeḍ? Ur d-nenni ara, axaṭer tura, teẓriḍ, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet tikkelt, qeṣṣreɣ akked Belɛid Abrika. Yenna-d nekk a Ṭeyyeb, ur ttaǧǧaɣ ara iɣil deg Lezzayer. Nniɣ-as ad ak-d-iniɣ a Belɛid, nniɣ-as ad ak-d-iniɣ, nekkini ur ttaǧǧaɣ ara tardast deg Tmazɣa. Acu kan, ilaq ad nehder ad nettemsefham, mačči ad nehder ad nettemwaham. Nniɣ-as, l'Algérie, c'est mon territoire, Tamazɣa tout entière, c'est mon territoire, la Kabylie, c'est ma patrie. Ttalaseɣ, anda ruḥeɣ ttalaseɣ. Anda ruḥeɣ ttalaseɣ. Acu kan, ilaq, amer d lebɣi. Tfehmeḍ? Nniɣ-t-id ussan iɛeddan, ur ixṣir ara ma ɛawdeɣ-as-d. Ad nruḥ s wudem amelḥan, s wawal amelḥan d wudem acebḥan. Ur tezmireḍ ara kan akka d asluǧem, d axbac ara txebbceḍ. Ala, tettruḥeḍ keččini, adabu ad s-tiniḍ, chiche, chiche, d acu n chiche-agi? Leɛqel, ilha leɛqel, a Leqbayel. Ilha leɛqel. Yerna nniɣ-t-id ad s-d-ɛawdeɣ. Nekk ur sen-qqareɣ ara i lɣaci acuɣer i tetteddum yid-s, neɣ wi bɣan ad yeddu yid-s d ccɣel-is. Ḍebber tiqerray-nwen, yal yiwen anda yella yufa leṣlaḥ-is, iruḥ. A Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb, semḥ-iyi, gezmeɣ awal, ḥemmleɣ les débats. Ma d-tessawleḍ deux, trois fois, en tant que soi-disant président d'une région, tu parles au nom de cette région, tu es son représentant, tu es son président. Ad d-tessawleḍ trois, quatre fois plutôt pour une grève générale. Personne t'écoute. Qu'est-ce que tu dois faire ? Tu dois partir dans des pays civilisés. Un homme politique, quand il se retrouve en plein échec, il fait quoi ? Il démissionne. La logique. Des politiques, les choses, semḥ-iyi. Yessawel-d le 20 avril, il a eu une claque historique. Yiwen ur d-yeffiɣ. On accuse toujours les services de sécurité comme si, auparavant, il y a 42 ans, il n'y a jamais eu de service de sécurité en Algérie. Leqbayel, ils ont compris. Nniɣ-t-id leɛca di live, ad s-d-ɛawdeɣ. Waḥeq Rebbi, ar l'appel i d-yexdem cette année, le 20 avril, alukan, on est ass-agi le 30, si le 20 dagi, alukan i d-yeḍri le 20 avril, aql-aɣ newweḍ ar 1000, 1200 morts. C'est prémédité. Temneɛ tinna n lǧameɛ, temneɛ tinna n tmes, temneɛ tinna n l'assassinat n Ǧamal Ben Smaɛil, ad tt-issufeɣ Rebbi ar lxir le 14 juin. Le 14 juin, ay atmaten, kemmlet-as akken txedmem i le 20 avril. Ad wen-t-id-iniɣ à partir d'aujourd'hui, u mazal ad teffɣeɣ si live am wigad-agi. Nekkni, on est là pour la protection de la Kabylie. Voilà. Tura semḥ-iyi, voilà, la question-inek ay aḥbibi, u semḥ-iyi. Di la politique, amek tettwaxdam a Ṭeyyeb, je t'apprends rien du tout. Il faut d'abord, pour parler au nom d'une région, de dire que s'il veut son indépendance. Non, non, il parle au nom de son mouvement, attention. Non, non, ça, il parle au nom de la Kabylie. Non, non, ah, non, yeqqar-ak toujours s yisem n tmurt n Leqbayel. Di leɛmer-is, ur ssineɣ lkan-ak yehder s yisem umussu-ines. Samḥ-iyi. S yisem n la Kabylie. Est-ce que la Kabylie, il faut la consulter, il faut lui demander son avis? Neɣ d Pinochet ara tuɣaleḍ? La Kabylie teqqar, je suis algérien. Le peuple kabyle, ma sen-d-tadreḍ le MAK neɣ Ferḥat Mhenni, ttarran-d. Ulac aucun militant dagi, je suis sur le terrain. Je sais ce que je dis. Ulac. U mazal tu mets la pression. Soumets ça au peuple, mets le peuple, je suis d'accord. Après, tessawleḍ i grève générale, c'est un échec. Tessawleḍ pour le 20 avril, c'est un échec. Tessawleḍ di Fransa, i lɣaci ad ffɣen, c'est un échec. Échec sur échec. Tu veux quoi exactement? Ad tɛeddiḍ de force? Axaṭer ass-agi, il n'a pas de problème avec l'État. Il n'a pas de problème. Le MAK, il n'a pas de problème avec l'État. Il a un problème avec les Kabyles. Tina f acu nugad ad teṭṭerḍeq gar-aneɣ tura. Ugadeɣ ad teṭṭerḍeq gar-aneɣ. Tura. Dinna tleḥḥu. D'après la pression qu'il tente de mettre, et le peuple kabyle, ça va s'éclater. Tout à l'heure, qbel ad k-id-saliɣ, nniɣ-asen, ccic, je vous défie. Ssawlet-d le 14 juin, organisez une marche, oui neɣ non pour un référendum. Ma d-ruḥen Leqbayel, yak di Fransa, vous avez le droit. Vous avez le droit d'avoir l'autorisation. Ssawlet pour un référendum en France. Il y a quand même, il y a plus de 500 000 Kabyles à Paris. Amiruc, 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 ad k-d-iniɣ tidet kan. Ur ẓriɣ ara. Il y a un problème d'ordre sociologique ar ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel. Bon, tasociologit-agi yewɛer akken ahat ad yiwwas ad nemmeslay fell-as bac ad nessefhem i wid akk ur nessin ara tafransist, ama d imɣaren ama d timɣarin. Peu importe. Llan yemɣaren d temɣarin i ɣ-yifen tafransist, tagnizit, taspenyult d wayen nniḍen. Ẓriɣ. Muqel kan acu k-d-yenna yiwen dagi, ha? Semḥ-iyi ad gezmeɣ awal di leɛnaya-k. Yenna-ak Ṭeyyeb d amrabeḍ, il est sorti du MAK. Ṣaḥ. Tura bɣan ad xelqen même un problème entre Kabyle d umrabeḍ. Ouais, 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 ouais. Ini-as amrabeḍ libertaire. Ini-as, il y en a pas beaucoup. Vraiment. Bon, ils peuvent raconter les, bon, Muḥya ad qqaren-ak d amrabeḍ, Mengellat d amrabeḍ, berka, tura ma d aya kan i tessnem, ma d aya kan i tesɛam d ṣṣwab, atan neɛfa-yawen. Ma yella d annect-a, s wannect-a ara ɣ-tɣelbem. Ɣelbet-aɣ-d s ṣṣwab. Dɣa kan ad d-iniɣ ad d-uɣaleɣ, ma yella wamek ad nezreɛ kra n tidak ara yemɣin. Tfehmeḍ? Ad sen-mmeslayeɣ i wigi yettleqqimen ilili, ḍemɛen tibexsisin. Tfehmeḍ? Ih, ad ttleqqimen ilili, ad ḍemɛen tibexsisin. Teẓriḍ, nesteqsay iman-nneɣ deg wasmi, si le 20 avril 80, 20 yebrir n 80, n 80, teẓriḍ, nelḥa d acu d-nelḥa da, nexdem acu nexdem nekkni, ayen yeḍran deg tmurt yeḍra, dagi yella-d wayen i d-yellan. Teẓriḍ, nekk i steqsayeɣ iman-iw, Leqbayel, Lpari, d lewhi Lpari, donc Paris, région parisienne, nessaweḍ 500 000, 500 000 Kabyles à Paris, région parisienne. Xaṭer le plus gros du contingent, widak yellan s waṭas deg Leqbayel i d-yusan ar Fransa, atni d akk, ḥseb, amur ameqqran deg Lpari d lewhi-ines i yellan. Ma tesɛiḍ 500 000 Kabyles, tfehmeḍ? Autour de Paris. Paris, région parisienne. Nekk meyyzeɣ, nniɣ-as, amer d lebɣi, 500 000 Kabyles. Yiwen am Yidir, ad d-nesmekti Yidir, iɣsan-is deg talwit. Izmer ad ixdem l'Olympia tlata wagguren ad teččar. I nekkni, widak-nneɣ, ɣas ad sen-d-tefkeḍ tamemt, ad k-inin d qeḍran. Llan wiyaḍ ad sen-d-tefkeḍ qeḍran, ad k-inin d tamemt. Exactement. Isteqsayeḍ, Asmi ara d-nejmeɛ, illa, nessaweḍ nejmeɛ-d deg lawan-nni n uherwel-nni umi qqaren tisɛinin, les années 90, la décennie 90, la décennie noire, taɛecṛet-nni taberkant. Nessaweḍ nejmeɛ-d 70, 80 alef lɣaci, acu kan, nezdi, llan yid-neɣ Iṛumiyen, les syndicats qui soutiennent les démocrates, akka d wakka. Amek ur nesteqsay ara iman-nneɣ, ur s-neqqar ara, acuɣer 500 alef n Leqbayel, ma nexdem leɛǧeb, ad nawi 5000, 6000? Ilaq ad testeqsiḍ iman-ik, ay argaz. Asmi d-swaṭef Lwennas, septembre 94. En 24 heures, nejmeɛ-d 7000 lɣaci. Amek yettwaṭṭef urgaz ala 7000? Imir ulac ttawil n tura, ha? S tilifun kan, nesɛedda-d sin tlata wawalen deg Beur FM lawan-nni. Nessaweḍ, quand même, ad d-nini 24 ssaɛa, nejmeɛ-d, axaṭer imir ilaq ad tengugu taluft. Ilaq ad tengugu. Amek Leqbayel, amur ameqqran deg-sen, am akka, tura dayen sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ axxam, sɛiɣ aqjun-iw, sɛiɣ takeṛṛust-iw, sɛiɣ ayen i yi-ilaqen, ayen nniḍen mačči d ccɣel-iw akk. Tamurt, eh ben, ad ruḥeɣ ad bnuɣ deg tmurt. Ad awḍeɣ ɣer tmurt, ma yella icewwel-iyi udwani, ad ddmeɣ takarṭuct n ddexxan, ad s-tt-ḍeggreɣ. Ttnadin kan ɣef talwit. Yeɛni, d ayen yettwafhamen. Tfehmeḍ? Cfiɣ tura, mi ara ruḥeɣ ɣer tmurt, yerna mačči sɛiɣ afus dinna, sɛiɣ iɣil aɣezfan, sɛiɣ timusniwin. Leɛmer fi ssawleɣ i win i ssneɣ, le directeur général des douanes, d ameddakel-iw. Des douanes algériennes, mačči, tfehmeḍ? Zman d ameddakel-iw. Leɛmer fi ssawleɣ. Ssawleɣ-as yiwet tikkelt kan, ahat yiwwas ad s-id-ḥkuɣ tamɛayt-nni, yeɛni temɛen, meɛna ɣezzifet cwiṭ, yiwwas ad s-id-ḥkuɣ. Lbaṭel i iḍerrun dinna deg ugni-nni n Bgayet, l'aéroport n Bgayet. Donc, mi ara testeqsiḍ iman-ik, ad s-tiniḍ amek armi Leqbayel ẓran belli ma yella kra, ma nuzzel ɣef izerfan-nneɣ merra i nettazzal. Ttazzaleɣ ara nekkini neɣ keččini, keččini tcennuḍ ɣef waya d waya, bac ad d-tessakiḍ, bac ad tessefhmeḍ lɣaci, bac ad asen-temleḍ abrid i ilaq ad nawi. Axaṭer nettmeslay nekk yid-k, tettmeslayeḍ d wiyaḍ, nekk ttmeslayeɣ d wihin, nekk ttmeslayeɣ, nettmeslay wway gar-aneɣ, nekkat amek ara d-naf tuffɣa, amek ara d-naf tawwurt, ansi ara neffeɣ, ansi ara nɛeddi, ad neffeɣ ɣer talwit. Neẓra belli adabu-agi yewɛer. Ilaq yiwwas ad ɣ-issiweḍ lḥal ar yiwet tegnit anida terra tmara Iqbayliyen. Yiwwas ad d-aklen. Teẓriḍ d acu ara ɣ-d-isdaklen, Ɛmiruc? D idammen-nni yuzzlen. Ama d idammen n 54, ama d idammen n tefsut taberkant. Idammen-nni yiwwas ad ɣ-d-sneṭqen, yiwwas ad ɣ-d-ssakin. A Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb. Idammen ssenṭaqen-d Leqbayel, c'est pas d'aujourd'hui. Les vrais Kabyles, ils sont là, compris toi, igad yettnaɣen s wudem n tsertit. Mais ass-agi, il y a plus de politique. C'est devenu une coquille vide. Ass-agi, c'est la violence. Ma twaliḍ ce genre de commentaires, ma d ak-qqaren imrabḍen. Même imrabḍen, ils sont exclus de la Kabylie. Qu'est-ce qui reste à combattre avec ces, ça, c'est les ennemis de la Kabylie. Nniɣ-ak, rriɣ-as-d, je suis un marabout libertaire. Tu sais ce que c'est qu'un marabout libertaire ? Mais azekka yiwen qui n'a pas ton niveau, il va réagir d'une autre façon. Wigad-agi bɣan ad aɣ-awin la vengeance-nsen, ur zmiren ara i le pouvoir. Samḥ-iyi, ur zmiren ara i le pouvoir en place, ur zmiren ara i la politique, bɣan ad texleḍ gar-aneɣ. Nitni le but aujourd'hui, nitni leur but c'est quoi? Leur but c'est, il faut que ça se déclenche. Ils tentent tout pour le tout. Il n'y a plus de politique. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, amer d lebɣi, amer d lebɣi. Ẓriɣ. Nekkini nniɣ-t-id, ur ixsir ara ma ɛawdeɣ-as-d, ahat llan igad ur d-nesli ara ayagi iɛeddan. Jebdeɣ iman-iw uqbel akk ad d-ḍrun ixeṣṣaren. En mars 2020, jebdeɣ iman-iw. Walaɣ belli lḥala-nni ur yi-teɛǧib ara, widak-nni zeddigen akken akk ruḥen. Nniɣ-as i tura nekk d acu i d-mazal ad xedmeɣ dagi. Asmi yekker-d winna-nni uččiwčiw-nni, yessaweḍ-iyi lebɣi-w, yebɣa ad yerr iman-is, ur ẓriɣ ara d acu. Nniɣ-as ẓriɣ ad ak-d-iniɣ. Ǧǧiɣ-ak amussu-inek, asmussi-inek, nniɣ-as aql-i ɛeddaɣ, tixer-iyi tranquille. Tixer-iyi tranquille. Dayen. Walaɣ, nniɣ-ak widak-nni zeddigen akk ruḥen, nniɣ-as i tura nekk d acu mazal ad xedmeɣ da? Acu mazal? Ad qqimeɣ iman-iw deg stade, ayen imyuraren akk ffɣen, les joueurs akk ffɣen, ad qqimeɣ iman-iw deg stade, d acu ara xedmeɣ? Ad xedmeɣ iman-iw contre une équipe de violents, d acu ara txedmeḍ iman-ik? Ihi, imir, ceggɛeɣ, atan, suffɣeɣ, j'ai commencé à stabiloter akk ayen, tizmamin, atan mačči d yiwet. Amer ad tent-id-nebdu, nezmer ad d-nawi ussan d wuḍan. Ih, iceggeɛ-iyi-d monsieur Berzidan, a wlidi, akka d wakka, ili-k d aɛeqli, taqbaylit tuḥwaǧ-ik, akka d wakka, et tout. Ɛawgneɣ, ruḥeɣ, serseɣ imeẓẓuɣen-iw, uɣaleɣ. Wama ffɣeɣ-d kan, ur nnuɣeɣ d yiwen, ur ili wi yellan, ur iyi-terra ara tmara. Tura ayen nniḍen neḥka-t-id, ma yella wayen ara d-nɛawed akka tikwal, xaṭer aṭas n lɣaci ur neẓri ara. Wama asmi i d-yenna ad d-uɣaleḍ, d asḥullel, axaṭer tura llan widak yeqqaren akken, on a jeté, tḍeggreḍ, ur tḍeggreḍ yiwen, d tarewla i k-rewlen ay argaz, ili-k d aɛeqli. Ẓran akk medden, Leqbayel akk ẓran d tarewla i k-rewlen, imusnawen-nni, widak-nni yeɣran, widak-nni ifehmen, widak-nni yettmeyyizen, ukyisen, widak d tarewla i k-rewlen, ur tḍeggreḍ yiwen, d nutni i k-iḍeggren, axaṭer ẓran d acu tettxalaḍeḍ. Ẓran, tessekneḍ-d udem-ik deg umulli-agi, winat n tefsut n 80, zdat n win i d-igren ad ineɣ amɣar, yerna mazal ad tmeslayeḍ ɣef teqbaylit, yerna teqqareḍ les ordures, ay argaz, ili-k d aɛeqli. Ili-k d aɛeqli, mačči d... Mačči ala kečč, semḥ-iyi kan. Mačči ala kečč, je vais citer une personne au passage, je suis une ordure. Semḥ-iyi kan. Et la propagande, le mensongère i d-xedmen ɣef Nadia Baṭu tenɣa argaz-is. Lukan Nadia tporti plainte fell-asen, ad tt-id-awin di lḥebs. Awi-yi-d la preuve melmi nɣiɣ akka argaz-iw. D lɛibad tura wigad-agi, ssamsen akk Leqbayel. Nekk tameṭṭut tenɣa argaz-is. Nniɣ-as i Nadia, nniɣ-as, il faut les assigner. Ccariɛa-ten ur Il faut, tura, il faut pas les lâcher. Tura, bɣiɣ ad sɛeddiɣ un message s kra n win yellan d aqbayli. Oui. Ah, ça coupe cwiya. Wallah, nniɣ-ak, je passe un message à tous les Kabyles dignes de leur nom. Il faut pas avoir peur. Les captures d'écran, ça n'existe pas le faux compte. On peut localiser d'où il vient le message le plus normalement du monde. Les menaces, il faut se mobiliser, il faut porter plainte. Je vous demande pas de faire des lives. Portez plainte contre ces gens-là. En Algérie ou en France, portez plainte sans pitié. Il faut qu'on prouve que ce mouvement d acu-t. Nekk, je l'ai prouvé. Et reste vous. On vous insulte tous les jours, on vous manque de respect. Vous, dans un stade Leqbayel où vous n'avez pas le droit de vous exprimer. Est-ce que le terrorisme yecban wagi? Portez plainte, portez plainte sans pitié. Ils doivent être arrêtés un par un. Ulac akin neɣ akka. Et en France, ils vont être jugés. En Algérie, ils doivent être arrêtés. Ils n'ont pas le droit d'être libres. Clair et net. Tfehmeḍ, widak, tura ma d widak yeffɣen abrid, widak ireggmen kan akka baṭel, ama d widak, bien sûr. Yesfuḥuyen imi-nsen. Terroriser les Kabyles, raḥ twaliḍ. Non, écoute, tura ma ara d-nemmeslay, les méthodes de Barbouze, les méthodes de, suref-iyi kan. Les méthodes de Barbouze, nekkini ɛaceɣ-tent s temgerḍt-iw i tent-ɛaceɣ. Les méthodes de Barbouze i s-qqaren, tfehmeḍ? D ayen i d-ɛaceɣ nekk s yiman-iw. Atan ccɣel atan gar ifassen n teɣdemt n Fransa. L'affaire, elle est entre les mains de la justice française. Tina ad tefru iman-is. Amer d lebɣi, amer d lebɣi taqbaylit. Win ara ixedmen ayen ur nlaq ara, neɣ ayen ur nelli ara d taqbaylit, win ara ixedmen taɛerrit, tamurt n Leqbayel akk twala-t-id, amer d lebɣi, ad ijbed iman-is. Tfehmeḍ, xaṭer wigi, asmi d-neqqar, asmi s-nenna, ha-t-an ubrid yessufuɣen. Yella wamek ara nexdem tasertit, yella wamek ara nemmeslay ɣef tmurt taqbaylit, s wudem n tmurt taqbaylit. Tamezwarut, ilaq ad nessimen Iqbayliyen-nneɣ, ad nemmeslay akk Iqbayliyen anda ma llan. Anda ma llan. Tfehmeḍ? Ad sen-nessefhem d acu umi qqaren la singularité, la spécificité kabyle. D annect-nni ara nessefhem daɣen i udabu. Nniɣ, ẓriɣ, deg iseggasen-nni n 70, ɛawdeɣ-t-id, mačči tikkelt neɣ snat, deg ṛṛadyu n Lezzayer. Deg ṛṛadyu n teqbaylit i s-neqqar imir, mačči ṛṛadyu tis snat, imir isem-is ṛṛadyu n teqbaylit. La chaîne kabyle. Yiwen ugzul kan akka, yiwen uḥric kan akka, axaṭer ur ceffuɣ ara nekk f ayen ttaruɣ merra. Lawan-nni n Bumedyen, acu i s-nniɣ, kra n wawalen unṭiḍen akken, axaṭer llan widak i ttmeslayen ɣef tmedyazt, nekk ur ssineɣ ara d acu i d tamedyazt. Ssneɣ kan d acu i d awalen unṭiḍen, les mots collés, c'est tout. Ttmeslayeɣ ɣef les mots collés, tamedyazt-agi ǧǧiɣ-tt i widak i tt-yebɣan, i widak i tt-yessnen, nekk ur tt-ssineɣ ara. Anda i s-nniɣ, ur nelli ara d imcumen. Sel-d mliḥ tagi, nniɣ-ak, deg iseggasen-nni n 70, 73, 74. Mačči tikkelt neɣ snat i sent-id-ɛawdeɣ deg ṛṛadyu. Ur nelli ara d imcumen, ma nenna-d nneɣ wakal. Newwi-d abrid iwulmen, ur nettnadi ɣef tweḥḥal, d agdud i yessaramen ar uẓar-is ad yuɣal, tcehhem-aɣ tazzla idammen, iyyat ad nefru s wawal. Agi nniɣ-ak en 73, 74. Tcehhem-aɣ tazzla idammen, iyyat ad nefru s wawal. Dayen, amer d lebɣi ur ttilin ara idammen. Asmi tura, acu ara d-iniɣ, ma ara as-ttmeslayeḍ, yella deg wawal, ahat ad yili yiwen ad d-isɛuẓẓeg. Ad d-isɛuẓẓeg, ad k-yini ur k-d-selleɣ ara, nekk ṣṣwab d ṣṣwab-iw kan. Yiwwas, amek tamurt taqbaylit tessaweḍ armi texdem, d nettat akk i iheggan ayen illan. À compter par le congrès de la Soummam. Le PC, ad s-iniɣ daɣen i ugṭiṭ-nni, i uceṭṭiṭ-nni, ad s-iniɣ, ẓriɣ anwa i d-regmeḍ, awal aɛziz. D mmi-s ukeffadu. Mmi-s ukeffadu. Ẓriɣ d acu mi qqaren akeffadu, awal-a. Ay, ẓriɣ meskin. Ah, wala ur tettfurti ara. Ẓriɣ belli dinna i yella. Di leɛnaya-k. Ad s-tḥefḍeḍ tura Akfadu, dɣa ad yuɣal ad d-yekkat s Ukfadu. Axaṭer tura, non, tura azekka akini d iḥerkiyen, axaṭer ur iẓri ara belli Akfadu dinna, dinna, nnig taddart-iw, i yella le PC, le poste de commandement de la garde libération, de la révolution. Ugadeɣ azekka ad iǧɛel Akfadu iṣbeḥ-d di Brizil. Yezmer lḥal. Ad isibɛed cwiṭ akin arma la Nouvelle-Zélande. Alors tura keččini mi ara teẓriḍ, yella yiwen n taddart n yemma, taddart-nsen, isem-is Iruflen deg At Weɣlis. Akli Ḥemmacen, Ṣaleḥ Iḥemmacen. Yenna-d yiwen useggas, yiwen wawal d leɛǧeb. Lliɣ d aqcic, mi cfiɣ ar ass-a. Yenna-yak, heddreɣ i warraw-iw, fehmen warraw n lǧiran-iw. Nekkni akken i teḍra yid-neɣ. Sliɣ. Nekkni tura, mi ara sen-tettmeslayeḍ, ay argaz, yir awal diri-t. Wigi, yir awal. Yerna teẓriḍ acu d-yenna Ḥedduc ussan iɛeddan, yenna-ak dayen ẓriɣ, ttxelliṣen imdanen akken ad ɣ-d-regmen. D acu ara d-trebḥeḍ s rregmat? D acu? Non, ala, tagi c'est une technique a ṭṭib, ḥader ad k-truḥ. Tagi ma s aserwal-nsen, comme il parle au nom de la Kabylie, il faut terroriser la Kabylie bac ur d-qqar ara, ur ttenkaren ara lɣaci ad d-inin, ur heddren ara s yisem-nneɣ, yessen la mentalité kabyle. Alors, nekkini ad k-iniɣ une chose, il y a des gens qui font des commentaires, ils ont rien à voir. Akken ad walin kan isem n yiwen ixeddem un commentaire favorable, ad kecmen ar ɣur-s ad t-regmen et tout ça, terroriser, la prochaine fois ur t-ixeddem ara commentaire. C'est toute une technique tagi. Les directives, vous savez, c'est GPK. Tura c'est pour ça Leqbayel ttaggad. C'est une coquille vide, tixreɣ leɛnaya-k, ilaq, amek, le 17, le 17, neɣ lḥan dagi deg Lpari, le 17, amek yili le gouvernement? Ilaq ad yili deg lkar, puisqu'il y a des membres de l'ANAVA, il y a un gouvernement. Amek ur yettili ara le gouvernement, ur yettili ara le président? Yella l'inspecteur Tahar akked l'apprenti, yella son premier ministre. Un premier ministre. Non, amer d lebɣi, nniɣ-ak amer d lebɣi. Llan, ilaq ad d-uɣalen ar tegnit n ṣṣwab, ad d-uɣalen ar leɛqel. Tfehmeḍ? Ar leɛqel di leɛqel, qqaren akkenni. Txedmem ayen txedmem, iruḥ nekk bu yicban atan ɛfiɣ-awen. Ɣas ad d-nini kra yelha, kra yexṣer, kra ixuṣ, kra izad, kra yennarn, kra. Tura, ǧǧet abrid i wiyaḍ. Llan yergazen, llant tlawin i izemren ad d-awin taktiwin timaynutin. Tfehmeḍ? Neẓra. Tura awal i d-nniɣ zgelli. A weltma, Ṭeyyeb ur d-yehdir ara wakken ad yestehzi s tmeslayt n Bgayet. J'ai reçu un message. La, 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 xaṭi, xaṭi, c'est du deuxième degré, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Nekkni nḥemmel akk la Kabylie. Ini-as, Ṭeyyeb d Abgayet, xaṭi, xaṭi, yiwen yebɣan ad yessers la Bgayet, ur yestahel ara même pas ad yili n Bgayet, a weltma. Ulac, ulac. Pourquoi teqqar ça m'a touché a gma, ttqadareɣ-ken. N Bgayet. Xaṭi, xaṭi. Teẓriḍ, nekk axxam-iw atan deg Bgayet, nekk d Abgayet, i medden. Acu kan, axxam-iw atan deg Bgayet, ulac i ḥemmleɣ am Bgayet. Deg wasmi lliɣ d aqcic, ruḥeɣ ɣer xali, asmi mazal Bgayet teččur d ijeǧǧigen. Tfehmeḍ? Ilaq ad, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ttmeslayeɣ-as i yiwen umdan kan, bac ad d-ifhem, axaṭer ẓriɣ amer ad s-mmeslayeɣ s tina s teqbaylit taqurant ur yessin ara. Ur d-ifehhem ara. Xaṭi, xaṭi, ḥader ad s-tiniḍ ahat ma sseɣliɣ Bgayet d iman-iw i sseɣliɣ. Ma wteɣ Bgayet d iman-iw i wteɣ. Ma sxeṣreɣ Bgayet d iman-iw i sxeṣreɣ. Ma sxeṣreɣ Bgayet d iman-iw i swesxeɣ. Ma swesxeɣ Bgayet d iman-iw i swesxeɣ. Tehḍeṛ-as i winna s niveau-ines, tout simplement. Akken ad d-ifhem, akken ad d-ifhem, d aya. Xaṭi, a madame, a madame, semḥ-iyi, xaṭi, ur k-d-ɛni wara, nekkini ssnen-iyi widak i yi-ssnen dinna, ẓran. Isem-is Marina. Isem-is Marina. Marina, am d-iniɣ kan, nekki ulac, ulac, axxam-iw atan deg Bgayet i yella, nniɣ-am, kkes aɣbel, ulac d acu ḥemmleɣ am Bgayet. Bgayet d tiṭ-iw. Ak teqqar pourquoi a Dda Ṭeyyeb parler la langue béjaïa de cette manière. Ça m'a vraiment touché. Et pourtant, je vous respecte. A madame, a Marina, on vous respecte nous aussi. Et hḍer-as kan par rapport à son niveau, i weɣyul-nni. C'est tout. A madame, a madame, a madame. Qqaren-as, s tefransist qqaren-as c'est du second degré. Hedreɣ-as-d i yiwen umdan, bac ad iɛqel iman-is. Axaṭer nniɣ-am, amer ad as-d-mmeslayeɣ s tina s tmesdrart, s tina n udrar, ur d-ifehhem ara, ur d-ifehhem ara axeclaw. C'est exact. Ih, yerna nniɣ-d s unecreḥ, s unecreḥ i t-id-nniɣ, mačči s kra n lqeḍ neɣ n lbuɣḍ neɣ n yir awal neɣ. Ihi, tura ma yella win, yeɛni, i iɣaḍ ciṭuḥ lḥal, fehmeɣ-ken, semḥet-iyi d aya. Xaṭi, nɛawen, nɛawen deg Bgayet d tiṭ-iw. Ulac, bien sûr, Bgayet d Leqbayel. Tamurt taqbaylit merra, tamezwarut n tmezwura, ma yella win yettmeslayen aṭas f Bgayet, Ṭeyyeb, lliɣ gar-as. Ṭeyyeb n Sidi Ɛic Ukfadu, Ɛmiruc n Tubiret. Alors, voilà. I tura, ẓriɣ, qqaren-iyi-d Iṛumyen dagi, deg zik, wasmi d-kecmeɣ ara, wasmi d-kecmeɣ ar winna tismis i s-qqaren, i d-kecmeɣ ar Fransa, ma as-ini ad d-inin, d acu k-qqareɣ, ah, ben, je suis kabyle, kan akka, am umsedrar. Vous êtes d'où ? Ah, ben, je suis de la Kabylie. Où se trouve la Kabylie ? Mi ara d-inin où se trouve la Kabylie, qqareɣ-asen attan da. Hat, hatan wanda tella la Kabylie. Deg wul-iw i tella la Kabylie. Ihi Bgayet, a yelli, a madame, Bgayet attan deg wul-iw i tella. Am tmurt n Leqbayel merra, tamurt n Leqbayel merra, Tamazɣa akken ma tella. Axaṭer ur nekkreɣ ara Tamazɣa. Bien sûr. Tura teggra-d deg taluft n Lezzayer, nenna-d nebɣa ad nexdem tasertit s wawal aẓidan, s wudem acebḥan d yiles amelḥan, yerna ẓriɣ belli ad ɣ-d-slen, ẓriɣ belli ad ɣ-d-fken tameẓẓuɣt. Ad sen-nessefhem d acu i d la singularité de la Kabylie, la spécificité de la Kabylie, tesɛa amezruy, tesɛa tutlayt, tesɛa idles, tesɛa leɛwayed-ines, tesɛa tiqdimin-ines, tesɛa, aql-aɣ d imelyunen n lɣaci i nella. Ad nissin amek ara nesɛeddi awal-nneɣ s tiẓeṭ. Ur s-neqqareɣ ara chiche, déclarez-nous la guerre. Mačči akka ara s-nemmeslayeɣ. Ad s-iniɣ, ilaq ad d-yaweḍ wass anida ara d-neqqim. Acuɣer ara d-ṭṭfeɣ s Lmerruk, neɣ s Wudayen, neɣ s Fransa, neɣ s Marikan, neɣ s wihin, neɣ s wihin? Ur ttaṭṭafeɣ s yiwen. D Lezzayer ideg sɛiɣ aɣbel, aɣbel-iw ad t-fruɣ akked Lezzayer. Tamezwarut tmezwura. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. Ah, axaṭer tura, ulac, atan sluɣen-d taɛwint-nneɣ, sluɣen-d taɛwint-nneɣ, ur ẓriɣ ara ma d-yaweḍ lawan ideg ara d-tres neɣ ur d-yettaweḍ ara. Yernu ugadeɣ ur d-yettaweḍ ara. Eǧǧ tura abrid i lɣaci, wexxret deg ubrid, anef ad ɛeddin wiyiḍ, ah? Llan widak yesɛan taktiwin, yerna llan ilmeẓyen i d-yettekkaren tura, i iɛacen dinna, i yeẓran, ih, imḍebbren. Yerna ad d-smektiɣ yiwet n taluft nniḍen. Ad d-smektiɣ yiwet n taluft. Si 1926. Oui. U 926, deg taluft-nni umi qqaren l'étoile nord-africaine. Itri n Tefriqt Ugafa, n Tferka Ugafa. Étoile nord-africaine. Acḥal i yellan, llan, ma ulac, llan setta iqerray i t-id-isnulfan. Tfehmeḍ? Six têtes pensantes. Acuɣer? Akken ma yella azekka yehlek yiwen, yemmut yiwen, wwin yiwen ar lḥebs, ṭṭfen yiwen, llan widak ara ikemmlen amussu-nni-nsen i d-snulfan akken. Telḥa-d akken. Bon, ur d-nettɛawad ara i umezruy merra, aṭas i t-issnen, ssina ruḥen wwin-d Messali akken ad tebɛen wiyiḍ, winna d ccɣel nniḍen. Newweḍ-d armi d tin n 49. 49, acḥal i yellan d iqerray deg wayen umi neqqar, semman-as la crise berbériste, en fait c'est la crise anti-berbériste, le mouvement amazigh de 49. Yella Laymac, yella Bennay, yella, ma ulac, setta sebɛa iqerray, allaɣen, les cerveaux. Exactement. Yemmut Laymac, iba wiyaḍ ḍefren abrid. Telḥa-d acu d-telḥa, yeḍra-d wayen i d-yeḍran. Ur nezmir ara ad d-nɛawed akk acu d-yeḍran, xaṭer d tiktabin timeqqranin i yuran f aya. Tewweḍ-d tin 54. Le FLN authentique. Je parle du FLN authentique, hein, je parle pas du néo-FLN d'après 62. Acḥal iqerray i yellan? 22 iqerray. Win yettwaṭṭfen llan wiyiḍ. Amek tura keččini ay d-tiniḍ ad xedmeɣ amussu, netta amussu, un mouvement. Ilaq ad yili am llafɛa m sebɛa iqerray. Ad s-tgezmeḍ yiwen, ad d-mɣin sin. Exactement, bien sûr. Toujours ad ilin widak ara d-ibedden imir imir, ad t-refden ɣef tuyat-nsen, ɣef iɣallen-nsen. Issa, werǧin ad ddmeḍ ayen, le MCB, acḥal iqerray i yellan. Acu kan, yal yiwen ixeddem ccɣel-is. Ur d-inni ara d nekk ay d nekk, tfehmeḍ, yal yiwen ixeddem ccɣel-is. Nxeddem akk ayen i nezmer ad t-nexdem lawan-nni. Kra, kra, bɣan, llan, yella wayen, amek ass-agi keččini, un mouvement, amussu, ma ur yelli ara d asmusses, amek yiwen uqerruy kan? Ur ẓriɣ ara l'histoire, amezruy-nneɣ, mi ara t-nemmuqel, depuis 1926. Atan tura, cwiṭ i d-iqqimen ad d-izzi lqern, werǧin i d-ufiɣ amussu yesɛa ala yiwen uqerruy. Amussu ur yesɛi ara setta, sebɛa, 10, 20 iqerray, mačči d amussu, d asmusses. Exactement. Akken qqaren s tefra, il faut arrêter les frais. Tfehmeḍ? Am ara tettqemmireḍ, twalaḍ, setten-k, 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 rfed iman-ik, ruḥ ad truḥeḍ. Axaṭer ma tesraɛeḍ, ad tuɣaleḍ ad tzenzeḍ abelṭun-ik, ad tzenzeḍ ssaɛa, ad tzenzeḍ ayen illan. Tfehmeḍ tura? Donc, exactement. Ilaq bab-is, ilaq ad d-yaweḍ tiremt, ad d-yaweḍ lawan, anda ara s-yini, tura, ilaq ad ǧǧeɣ abrid i wiyiḍ. Yerna akk imḍebbren i yellan deg imussuyen i iɛeddan, si 26, 1926, armi d tineggura-agi, armi d 54, ulac deg-sen win yewwḍen 30 iseggasen. Exactement. Iwa ma tura akaṣrun yecban, kačmar yecban, d acu d iyi-d-iqqimen, tura ma iruḥ-d ilemẓi, iyi-d-yini, ḥku-yi-d d acu umi d-tecfiḍ, zemreɣ ad s-iniɣ. Ma yella sɛiɣ kra n takti, icawer-iyi ɣef waya neɣ ɣef waya, ma zemreɣ ad s-d-ssefruriɣ, ad s-d-ssefruriɣ. Ad neǧǧ amkan i yilmeẓyen, i widak ara irefden iɣeblan-agi n tmurt taqbaylit, ad sen-nessefhem amek, acu i ilaqen, acu nezmer, ad sen-nessefhem amek i ilaq ara tili tikli-nneɣ sya d asawen. Amek i ilaq ad naf, ad neɛreḍ yid-sen, amek ara d-naf Abrid yessufuɣen. Am akken i t-qqareɣ. Mačči ad neqqim kan deg ubrid-nni yesseɛraqen, atan, am akken i k-qqaren akken am tyaziḍt taseɛraqt. Ma tesɛiḍ tayaziḍt taseɛraqt, ad truḥ ad tarew tamellalt, ruḥ awi-d keččini, ruḥ af-itt-id keččini anda turew. Tfehmeḍ? Wamma tayaziḍt irebḥen, tettarew deg ukantu, ad tali ɣer ukantu, ad tarew, ad truḥ ad teddmeḍ timellalin-ik, ad teččeḍ f yiman-ik. Tfehmeḍ? Ih, tura, acu ara k-iniɣ, dayen. Vérifier kan un petit peu, finat, semmeḥ-iyi kan, tameẓẓuɣt-iw ar ɣur-k, lɣaci ar ɣur-k, vérifier kan les commentaires, tout ça. Sincèrement, tout le monde te félicite, c'est un plaisir. Voilà. C'est comme ça qu'il faut faire. Nekkni, ẓram, ay Iqbayliyen. Nekk, win ibɣan ad irgem, irgem-d. Ẓriɣ belli Leqbayel meɛnen, bejlen, tfehmeḍ? Ma d widak-nni i yesluɣuyen taɛwint, qqaren-d kra imeslayen, iman-ik deg udrar ur tezmireḍ ara ad ten-id-tiniḍ. Qqaren-ten-id, ur s-iqqar ad yi-d-wali yemma, ad yi-d-iwali gma, ad yi-d-wali weltma, ssufuɣen-d kra n leɛǧuyab. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ ayen wala Ɛmiruc. Neqqar-ak, a wihin ur yetturebba ara. Ur nesteqsay ara acuɣer. Axaṭer, teẓriḍ ansi s-d-tekka? Mačči d netta ur netturebba ara. D imawlan-is ur netturebba ara. Axaṭer amer tturebban imawlan-is, netta ad yetturebba. Wamma keččini, ad aql-aɣ tura, ad d-qqareɣ leɛǧuyab, ẓriɣ ad yi-d-wali weltma, ad yi-d-wali ɛemti, ad yi-d-wali xalti, ad d-qqareɣ leɛǧuyab. Ayuh, anda truḥeḍ a taqbaylit? Nniɣ-ak, amer ad ruḥeɣ ar Meɣres, ar la planète Mars. Iman-iw dinna, ad yi-tawi d amazaɣ ur zmireɣ ara ad ten-id-iniɣ. Anda akka d-tessaweḍ teqbaylit? Anida akka d-tessaweḍ teqbaylit? Mi tebɣiḍ ara tqadreḍ medden, ini-d ayen i k-ihwan. Xersum qader iman-ik. Xersum qader iman-ik déjà. Bezzaf ayen at, tfehmeḍ? Fkan-aɣ une mauvaise image. Nerbeḥ une mauvaise image ces derniers temps. 20 ans de la honte. L'image n Isaac, la Kabylie, tifuḥlit, leqder, ttrebga. Truḥ irkel a Ṭeyyeb a gma, wallah ma yeqqim ucemma. Ini-ak, tesmektiḍ-iyi-d widak yessnen taqbaylit zzman-nni n zik. Asmi d les premiers contingents, iqeḍɛiwen-nni imezwura i d-ikecmen en 1905, widak i d-iruḥen ad ɣzen. Leqbayel-nni imezwura i d-iruḥen ad ɣzen amiṭru, ad xedmen les dockers, deg Lmarsa, deg Marseille et tout ça. Yedda-d yiwen, lawan-nni teẓriḍ zik-nni, seg ujen 16, 17 iseggasen, xeddmen ixxamen, akken i tella tmurt zik-nni. Ihi yiwen yewwi-d mmi-s yid-s, netta ad yesɛu kra n 35 iseggasen, mmi-s yewweḍ 17, 18 iseggasen. Mazal-iten ǧehden. Baba-s yeǧhed, mmi-s d ilemẓi yeǧhed. Ruḥen, ad teẓreḍ yeɛni ameyyez n Leqbayel n zik. Wwḍen-d ar Marseille, yewwi-d mmi-s yid-s, ad ruḥen ad xedmen. Yekker-d mmi-s, yenṭeq ar baba-s, ini-as: "A baba, i tura d acu ara nexdem?" Acu s-yenna baba-s a Ɛmiruc? Ini-as: "Keččini ruḥ ad txedmeḍ ɣef yemma-k, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef tmeṭṭut-iw." Ah, ba, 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 ba. Kečč ruḥ ad txedmeḍ ɣef yemma-k, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef tmeṭṭut-iw. Widak yessnen, widak yessnen d acu mi qqaren asufeɣ deg yiwet txenfuct. Ayen qqaren s tefransist le tir groupé. Kečč ruḥ ad txedmeḍ ɣef yemma-k, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef tmeṭṭut-iw. Ad nexdem ar yiwet tkuffit, ad nexdem ar yiwen wexxam. Aɣ abrid tebɣiḍ, ansi k-ihwa ɛeddi, keččin teẓriḍ anda ara d-nemlil. Teẓriḍ anda, nniɣ-ak, a tigi tura, a tigi i yessexṣaren akka, nniɣ-ak, yesfuḥuyen iles-nsen, ḥaca wi sellen d lmalayek, akken i teqqar akken setti zzman-is. Zik-nni, yiwet teqcict, teẓriḍ, zik, zzman n zik, zewǧent teqcicin d tilqaqin. 12 iseggasen ad tt-id-xeḍben. Ihi, yiwet tikkelt, yiwet teqcict xeḍben-tt-id, dɣa 12 iseggasen, 12, 13 iseggasen deg leɛmer-is. Dɣa tewwi-tt yemma-s ar lexla, akka i xeddment tlawin zik-nni, ad tawi yelli-s, neɣ deg uxxam, ad tt-ffrent. Tewwi-tt ass-nni, tewwi-tt ar lexla, tenna-yas: "Ya yelli, ad nruḥ ad d-nawi isɣaren, ad d-nawi taqucciḍt n yisɣaren." Ihi, ruḥent. Wwḍent ar lexla, qqiment, tenna-yas: "Qqim tura, am d-hedreɣ, syin imiren ad d-nejmeɛ ciṭuḥ n yisɣaren, ad nekcem, ad nruḥ, ad nuɣal ar uxxam." Dɣa tebda yemma-s, tenna-yas: "Ihi, a yelli, tura am d-iniɣ. Atan usan-d inexḍuba, xeḍben-kem-id. Tura ilaq-am ad tiliḍ, aql-akem ad tuɣaleḍ d tameṭṭut. Ad txedmeḍ axxam. Ilaq-am ad tḥadreḍ argaz-im, ad tḥadreḍ tamɣart-im, ad tḥadreḍ amɣar-im, ad tḥadreḍ ilewsan-im, tilewsatin-im, ḥaṣun. Xdem-as akk, ilaq ad tessirdeḍ iḍarren-is i umɣar-im, ad tessudneḍ aqerruy n temɣart-im." Ihḍer, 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 armi d ayen, ifuk wayen ara s-d-tini yemma-s, d ayen yeḥfa yiles tmeṭṭut-nni i s-ittmeslayen i yelli-s. Dɣa texdem-as akka yemma-s, tenna-yas: "Tura yelli, tesliḍ-iyi-d acu i m-d-nniɣ?" Netta mi akken, tameṭṭut-nni mi akken i s-d-tettmeslay, mi akken i s-d-tettmeslay i yelli-s, yelli-s tettmuqul taɣaza n tweḍfin. Tfehmeḍ? D taqcict. Ulac d acu ara turar, tettwali tiweḍfin. Tteffɣent, keččment. Dɣa tenna-yas: "Tesliḍ-d a yelli tura acu m-d-nniɣ?" Tenna-yas: "Acu ara m-d-iniɣ a yemma? Mya tteffɣent, mya keččment." Tfehmeḍ tura? Ad teḥseb tiweḍfin meskint. Werɛad tewwiḍ. Ur tesɛi ara alɛab-nni qqaren akken s wacu ara turar, acu? Tenna-yas, syin i d-ikka wawal-agi, mya tteffɣent, mya keččment. Ihi tura wigi, atan ihi, mya tteffɣent, mya keččment. Ini-t-id neɣ ur d-qqaret ara. Tfehmeḍ tura? C'est vraiment malheureux. Non, tura nniɣ-ak, c'est triste, c'est triste pour la Kabylie. Ḥeqq Rebbi, c'est triste. Ẓriɣ. C'est triste. Tamurt taqbaylit ad tuɣal ad terfed iman-is. Acu kan, mačči s uqabeḥ ara d-nerfed iman-nneɣ. Mačči s uqabeḥ. Mačči Ɛmiruc, aql-aɣ nekk yid-k, akken i d-nekker, nemgarad timuɣliwin. Alors, amek ara nemsefham, amek ara d-naf tawwurt azekka? Ma d agella, aḥeqqa, tesmektaḍ-iyi-d ciṭuḥ. Yenna-yas weɣyul-nni ma, yeɛni aɣyul-nni n la foire. Yenna-yas ṭṭeyyeb-id, mda rṣaṣ ar Ɛmiruc, apistoli. Ah, ayo. Ah, twalaḍ? Wi d-nniɣ, ah, Malika wacu neɣ wacu-t? Ah, tamuqel kan la surprise wi d-saliɣ. Aql kan. Ah, ad nmuqel, ad t-id-neɛqel. Wali kan win d-iruḥen. Azul Ibrahim. Azul fell-ak a Ɛmiruc, azul fell-ak a Dda Ṭeyyeb. Atan tufiḍ-d, ḥkiɣ-as-d akken mya tteffɣent, mya keččment. Sliɣ-as, sliɣ-as, tgerrez, tgerrez aṭas, aṭas. Ah, oui. Allez, awal ɣur-k a Ibrahim. Ah, yeččur wul-ik. Dqiqa kan, dqiqa kan ad d-uɣaleɣ ad d-awiɣ ciṭuḥ n la tisane, tfukk-iyi, axaṭer ad ṣerḍbeɣ taɣect-iw. La tisane, la tisane, a Ṭeyyeb. Ah, gulak ar d latay, gulak ar d latay. Ah, mačči d la tisane. Tessneḍ-iyi kkateɣ aɣyul sdariɣ tabarda? Ama atan ma bɣiɣ ad sweɣ yiwen n Johnny Wakli, yella wara t-yid. Johnny Wakli. Johnny Wakli. Acu kan ad d-uɣaleɣ. Ya. Ah, ya, neḍsa-d ass-agi ciṭuḥ, bien. Ah, c'est un plaisir. Awal ɣur-k, a Ibrahim. Semmeḥ-iyi kan, lɣaci-agi, kan vérifier kan dagi les commentaires, fais pas attention. Vas-y. D'accord. Non, d acu i yenna, ayen ad d-iniɣ akk, yenna-t-id Dda Ṭeyyeb. Kini quand Dda Ṭeyyeb yettmeslay-d, c'est cad, cad, d Ɛmiruc a gma. Ẓriɣ, d taqbaylit yeṣfan. Ah, d taqbaylit, tagi d taqbaylit. Bien sûr, bien sûr. Ulac zzyada n lhedra, ulac ayen i d-yenna izad neɣ ixuṣ, d ayen, tagi d taqbaylit, tagi d exactement ça. Akken i tetturebba, akken i tetturebba. Akka. On dénigre personne. Yal yiwen d tiktiwin-is, yal yiwen d ṛṛay-is, yal yiwen d ccɣel-is. D acu, d ayen i k-iḥaren akk i tlata yid-neɣ i nella akka dagi, d tamurt taqbaylit. Dagi kan nekni i d aɣbel-nneɣ. Ayen win yesɛan taqbaylit deg wul-is, a Brahim a gma, ur yettak ara afus. Ilaq di teswiɛt n ṭṭiq ad d-yenṭeq. Akka. Akka. Ah oui, c'est comme ça, c'est comme ça. Tamurt, Ɛmiruc a gma, Ɛmiruc a gma, tamurt. Deg wul-ik ilaq ad tt-tqadreḍ. Mais Leqbayel ur fhimen ara tagi, belli tamurt taqbaylit deg leɛmer i telli deg listeɛ. Deg leɛmer i telli deg listeɛ. Axaṭer, ufan ad twaliḍ l'historique, tamurt taqbaylit, on est toujours dans la réaction. On n'a jamais été dans l'action. Ad twaliḍ akk les mouvements, amek melmi d-kriyin. Yenna-d Dda Ṭeyyeb, l'Étoile rouge nord-africain, ikri-d, c'est dans la réaction. Ad d-ddmeḍ l'Académie berbère, neɣ 49, c'est dans la réaction, toujours dans la réaction. Deg leɛmer i neqqim s Leqbayel, deg listeɛ, ad neqqim gar-aneɣ, ad nemmeslay, deg listeɛ, deg liser, ad nini atah, ad nekkes akk les intérêts-nneɣ personnels, ad nekkes akk les dénigrements. Ad k-fkeɣ ameslay a Dda Ṭeyyeb, ma ulac aɣilif. Oui. Est-ce que twalaḍ akk les leaders politiques n tmurt taqbaylit, neɣ les acteurs politiques n tmurt taqbaylit, qqimen à table pour l'intérêt de la Kabylie, ad mmeslayen f tmurt taqbaylit, ad ffɣen, ad k-fkeɣ ayen nniḍen, timedda nniḍen, ad k-d-rnuɣ tin nniḍen. Ufan qqimen lwaḥi, ass-agi ffɣen-d akkit, ffɣen-d i 10, akken i d-yenna Dda Ṭeyyeb, ulac un leader. Akken i d-yenna Dda Ṭeyyeb, d ameslay igerrzen aṭas, aṭas. Ulac leader, ulac. Lafɛa sebɛa iqerray. Ufan les leaders politiques qqimen à table, azekka msefhamen f wawal, i l'intérêt n tmurt taqbaylit, ad ffɣen, ad xedmen une marche, Leqbayel akk ad ddun deffir-nsen. Yal yiwen ad d-yawi le public-ines. Ulac un leader. Akk d les leaders, akk Leqbayel akk c'est des leaders. Ass-agi ur yettili wara akk démocratique. Ur teffɣeḍ ara bac ad démocratique. Ah non. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ulac argam-agi ur t-nesɛi ara deg Leqbayel. Ulac, ur nesɛi ara argam-agi. Iḍelli kan, iḍelli kan. Yennunfa-d, yennunfa-d. Ma tregmeḍ yiwen, ad k-texṭi taddart. Tagi taqbaylit. Iḍelli kan, ma tregmeḍ yiwen, wama nenna-t-id, nenna-t-id, nɛawed-as-d, nettqadar widak i ɣ-yugaren, nettak-asen tameẓẓuɣt, mi ara yettmeslay umɣar aqcic isell. Tura, tura, Semḥ-iyi kan a Ṭeyyeb a gma. Oui, oui, oui. Ma nḥemmel, yeɛni, nekkni nḥemmel ad nehder sur un état de droit, nḥemmel soi-disant la justice. On doit combattre quand même l'injustice. Alors l'homme, il doit dire ce qu'il pense, ça passe ou ça casse. Il regarde pas les j'aime, neɣ bravo, neɣ tanemmirt. Non, faut taper là où il faut taper. Quand on prend par exemple le 20 avril de l'année dernière, pas de cette année, l'année dernière, qu'est-ce qui s'est passé à Tizi Ouzou ? À un moment donné, arbaɛ-agi ɣlin, ddmen-d tuza, ansi d-ḍebbren akk iblaḍen-nni, ɣlin ɣef la police ad ten-kkaten. Imagine-toi s'il n'y avait pas vraiment une décision de sagesse, la police, elle a tourné le dos. C'est une occasion, ass-nni, ad azzlen idammen. Ayɣer teffɣeḍ-d ad tmanifestiḍ? Ayɣer ad tewteḍ la police? Di Fransa, les gilets jaunes. Les Français mi kkaten la police, la police, elle a intervenu neɣ ala? Il doit intervenir. Il doit intervenir pour cesser le feu. Nekkni ala, ilaq ad tewteḍ, ils ont pas le droit d'intervenir. Est-ce que ça c'est une agression ? Non, c'est pas une agression. C'est une agression. C'est une agression. As-d-rreɣ i Ibrahim. Suref kan. Ad k-d-rnuɣ ameslay kan, ccɣel a Dda Ṭeyyeb. Tenniḍ-d Ɛmiruc, nemmeslay Dda Ṭeyyeb, nemmeslay déjà nekk yid-s en privé. Acimi les leaders, aujourd'hui, ad d-iniɣ le plus vraiment, nniɣ-as, nniɣ-as i Ferḥat Mhenni, keččini, aujourd'hui, c'est un leader, quelque part, on va dire, acimi ur tessawaleḍ ara i wid yellan deg imussuyen, am Bouaziz Aït Chebib, am Karim Tabbou, am mi s-qqaren win yellan le RCD, mi s-qqaren iruḥ-iyi yisem-is. Muḥsin, Muḥsin Belɛebbasi. Muḥsin Belɛebbasi, akk, Ɛebdeslam Ɛebdennur, wid yellan akk vraiment des acteurs politiques. Acimi ur sen-tessawaleḍ ara, teqqimem à table? Ad tmeslayem f tmurt taqbaylit. Tfehmeḍ d acu i tebɣiḍ ad d-iniɣ. Tzemreḍ ad k-d-iniɣ. Yiwet tikkelt ttqeṣṣireɣ Yidir, iḥemmel ad necreḥ, nettnecraḥ aṭas nekk yid-s. Ad d-iniɣ awal yenna-t-id, yisemmeḥ kan xas ulamma iruḥ yeǧǧa-yaɣ umeɣbun. Yidir, mi ara yebɣa ad inecreḥ, ad k-yini, ẓriɣ. Si tu veux déclarer la troisième guerre mondiale, tu mets deux Kabyles ensemble. Ma tesdukleḍ sin Yeqbayliyen. C'est vrai. Si tu veux déclarer la guerre, tu mets deux Kabyles ensemble. Ẓriɣ, awal-agi, ẓriɣ, d adrar. D adrar. Si tu veux déclarer la guerre, tu mets deux Kabyles ensemble. Acu s-nniɣ? Nniɣ-as, yesmekti-yi-d. Uriɣ kra n wawalen akkenni, nniɣ-ak ur ceffuɣ ara ɣef wayen ttaruɣ. Acu s-nniɣ? Nniɣ-as, ẓriḍ a Ḥamid acuɣer? Axaṭer yal yiwen deg Leqbayel i d-yufraren akka cwiṭ, yeqqar ala yemma i d-yesɛan. Tiyemmatin nniḍen ur d-sɛant ara. Ur d-uriw ara, ouais. Yal yiwen, dɣa iruḥ-iyi-d akka, nniɣ-as, yal yiwen deg-neɣ yeqqar, amer akk medden am nekkini. D nekk kan i yellan, amer akk medden am nekkini. Fehmeḍ? Yerna yal yiwen deg-neɣ yeqqar-it wawal-agi. Yal yiwen deg-neɣ yeqqar, amer akk medden am nekkini. Ur yettili ubuneqqar d ijeǧǧigen ara nsenni. Ameḍɛuf ur yettwaḥqar, awal-is ad t-id-yini. Ur ɣ-iḥekkem bu ufenqar, ad nili d nekkni d nekkni. Mačči d bu ufenqar. Aṭas ur nessin ara d acu d bu ufenqar, neqqar akka, ticki ur nebɣi ara ad d-nini aɣyul, axaṭer aɣyul d ifenqaren i yesɛa, mačči d tuɣmas, mačči d uglan. Neqqar ifenqaren i sen-neqqar s teqbaylit. Ifenqaren. Fehmeḍ tura? Yal yiwen, tura, ad wen-d-iniɣ tayeḍ, ilaq ad nernu cṭuḥ ur necreḥ. Tura ma tebɣam ad nɛawed un nouvel hymne national, imsiɣret aɣelnaw n tmurt taqbaylit, ad wen-t-id-cnuɣ. Ruḥ kan a Sidi Ǧaɛfeṛ, kečč s aberdan nekkni d ṭṭfer, ansi tekkiḍ ad k-id-neḍfer. Wagi la, wagi. Tura ilaq. Ruḥ kan a Sidi Ǧaɛfeṛ. Ǧaɛfeṛ, kečč s aberdan nekkni d ṭṭfer, ansi tekkiḍ ad k-id-neḍfer. Ala keččini i yellan, win i k-yifen ur d-ilul, fell-ak ad nruḥ d iseflan, nḥemmel-ik yerna seg wul. Ruḥ kan a Sidi Ǧaɛfeṛ, kečč s aberdan nekkni d ṭṭfer. Ansi tekkiḍ akka. A Dda Ṭeyyeb. Oui, Ɛemran. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, a Dda Ṭeyyeb. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Acimi Leqbayel, depuis, mi d-tenniḍ, depuis l'étoile nord-africaine, on est toujours dans la réaction. On n'est jamais été dans l'action. Ala, l'islam. L'islam. Tefkiḍ akken neḍfer, ay argaz. Oui. Tura d wagi ilaq ad nexdem l'hymne national. Kra n win i d-ibedden kan, mi ara nesɛu, mi ara nesɛu aqerruy n tmurt, ad s-ncennu, ruḥ kan a Sidi Ǧaɛfeṛ, kečč s aberdan nekkni d ṭṭfer, ansi tekkiḍ akka d-neḍfer. Voilà. Win i d-ibedden, ad s-ncennu akken, voilà. Ad s-nekmez anda akken i t-yečča. Fehmeḍ? Bah oui. Ibrahim, ad k-d-iniɣ, amer Leqbayel, nekkni s Leqbayel, akken ma nella. Nesɛa akk lexṣaṣ, nesɛa, yeɛni, yugar wayen nesɛa lexṣaṣ, ayen i nesɛa d ayen iwulmen ara d-iniɣ. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Tagi d talqayant, telqayt aṭas. Ad d-iniɣ, win i tt-id-yufan, mačči kan d ameyyaz, d afiluzuf n tidet. Acuɣer i d-qqareɣ ǧǧan-d imezwura ayen ara d-inin ineggura? Bien sûr. Mačči ur d-ǧǧan ara imezwura ayen ara d-inin ineggura. Qqaren-ak yiwen useggas, lawan-nni n zik, zik n zik, yella yiwen umɣar. Ça a été imaginé, hein, ɣas ur d-teḍra ara, mais s umeyyez ufan-d lewhayem. Yesɛa sebɛa warraw-is. Yiwen wass isdukkel-iten-id merra. Yenna-yasen ad truḥem ad yi-d-tawim iɛekkzen. Ruḥen, wwin-d aɛekkaz, aɛekkaz. Yenṭeq ar umezwaru, yenna-yas rẓ-it. Ixdem-as akka, iqeccem-it. Yenṭeq ar wis sin, yenna-yas rẓ-it. Yerẓa-t. Akken armi d aneggaru. Win yeṭṭfen asɣar-nni kan, ad s-ixdem akka, ad t-yerẓ. Yenna-yasen tura dayen. Ruḥet uɣalet, ruḥet, awit-iyi-d, ffɣet ar ufrag, awit-iyi-d sebɛa yesɣaren nniḍen. Wwin-as-d sebɛa yesɣaren nniḍen, yeddem-iten-id, yeṭṭef-d lxiḍ, icudd-iten, yeṭṭef-d tamrart, icudd-iten, yenna-yas: "Ax, anwa ara ten-irẓen deg-wen?" Iwet umezwaru, ulac, wis sin, ulac, wis tlata, ulac. Yenna-yas: "Ih, ẓrem tura wen-d-iniɣ. Ma yella tebḍam am ibawen." Atan ẓram amek, ma yella yal yiwen iruḥ, exactement, ma yella truḥem yiwen yiwen, win iɛeddan ad ken-iqeccem. Mais ma tedduklem i sebɛa, tedduklem, ulac win ara ken-id-iqerrben. Une bonne moralité. Tura ad t-id-nini s teqbaylit-nni akkenni taleqqaqt. Tfehmeḍ? Mačči d tameɛlalt-agi i s-iɣ-d-cennun akka tura, i s-iɣ-d-ttmeslayen tura. S teqbaylit-nni n at zik taleqqaqt. Yenna-ak: "Iyyat a tarwa, iyyat, ar baba-twen ɛzizen. Muqlet-tt ay yettmettat, atna ɛeddan-as ɣzen, ruḥet i sebɛa d tarbaɛt, awit-iyi-d iɛekkzen." Wwin-ten-id uɣalen-d. Yenna i umezwaru: "Rẓ-it." Iga akka yembawel-d s iḍudan-is iqeccem-it. Ayetma-s am netta gren-d wa ɣer wa, rẓan-ten akkit. Dɣa yenṭeq-d baba-tsen, wa ɣer wa rẓan-ten akkit. "Awit-iyi-d wiyaḍnin," i sen-yenna baba-tsen. Imi d as-ten-id-wwin, yeddem-iten-id, yesdukkel-iten. Mi ten-yesdukkel merra zdin, yenna anwa ara ten-irẓen. Yeddem-iten-id umezwaru, yeɛreḍ ur yezmir ara. Akken armi d aneggaru, yiwen ur ten-yerẓ ara. Teẓram yella deg usefru, yiwen iman-is d wara. Dɣa yenṭeq-d baba-tsen, yenna-d awal igerrez: "Ma tebḍam am ibawen, win iɛeddan ad ken-iɣeẓ. Ma tedduklem d izmawen, yiwen ur yezmir ad ken-ireẓ." Awal-iw ar da. Ma nniɣ-ak tewɛer teqbaylit, tewɛer aṭas, aṭas. Tfehmeḍ? Voilà. Ma tebḍam am ibawen, win iɛeddan ad ken-iɣeẓ, ma tedduklem d izmawen, yiwen ur yezmir ad ken-ireẓ. Ay atmaten, ad nexdem tura comme la collection, ad d-yawi Rebbi ass-agi, ula d, wallah, nexdem la conclusion, awali ṭeyyeb, xdem ta conclusion, après Ibrahim. Voilà. Ayen ulac la collection ass-agi. D acu i d-yerra wara f useqsi-inu? Ah oui, ilaq ad yerr fell-as, bien sûr. Sin kan ad ikemmel di la conclusion. Vas-y. D acu i d-testeqsaḍ, a Ibrahim? Semmeḥ-iyi kan. Steqsaɣ-k-id a Dda Ṭeyyeb, ma ulac aɣilif, neɣ la réaction, réaction, réaction. On est toujours dans la réaction. Akken ad nili deg listeɛ, ur nettɣimi ara. Ad s-nini, lawan nella deg listeɛ, ad teqqimeḍ, ad ak-d-fkeɣ. Xaṭi, tqenɛeḍ-iyi. Xaṭi, mais bac ad k-d-iniɣ, medden, non, mais bac ad k-d-iniɣ, medden, nniɣ-ak, yal yiwen deg-neɣ yeqqar, amer akk medden am nekkini. Ur yettili ubuneqqar d ijeǧǧigen ara nsenni. Ameḍɛuf ur yettwaḥqar, awal-is ad t-id-yini. Ur ɣ-iḥekkem bu ufenqar, ad nili d nekkni, d nekkni. Acu i ɣ-ixuṣṣen? Txuṣṣ-aɣ tdukli. Awal zwareɣ-d, nniɣ-ak, kra n win ara d-yufraren akka ciṭuḥ, ad k-yini ala yemma i d-yesɛan, ala yemma i d-yeǧǧan, ala yemma i d-yurwen. D annect-a i d aɣ-yenɣan. D annect-a i d aɣ-yenɣan. Ur nezmir, yiwen deg-neɣ ur yettaǧǧa cwiṭ ar ɣur-s. Wamma mer d lebɣi. Mi taggara. Kra ar ɣur-k, kra ar ɣur-i, ad nessifsus taɛkemt. Taggara-agi kan i d-nulfa, xaṭer mi d-tenniḍ, les années 80, le MCB, mačči d yiwen uqerruy i yellan, ad nuɣal ɣer Laɛruc 2000, mačči yiwen uqerruy i yellan, acimi tura i d-inulfa ad tesɛu zzaɛimizm? Tura Leqbayel, ilaq yiwen uqerru ad iseddu amussu, alors que mi d-necfa i teqbaylit, asmi llan imussuten, mačči yiwen uqerruy i yellan. Nniɣ-as yiwet tikkelt i Yidir, nniɣ-as j'emmerde la gloire. Iwhem. Yenna-d pourtant, la gloire est la maîtresse de l'homme. Nniɣ-as tout à fait. C'est connu. Depuis que le monde est monde, la gloire est la maîtresse de l'homme. Llan wiyiḍ, s lebɣi-nsen neɣ bla lebɣi-nsen, ad xeddmen ɣef tqelmunt-nsen, ad xeddmen ɣef tqadumt-nsen, ad k-qqaren nxeddem ɣef izerfan n umdan, nxeddem ɣef tugdut, nxeddem ɣef tmaziɣt, nxeddem ɣef teqbaylit. Netta, dans leur subconscient, ur ẓran ara deg wallaɣ-nsen, ddaw wallaɣ-nsen, ur ẓran ara d akken ɣef tqelmunt-nsen i xeddmen. Kkaten kan amek ara d-ǧǧen ismawen-nsen. D aya, c'est tout. Ladɣa akka i s-yenna yiwen useggas, yiwen, ad nini, yiwen unaẓur aqbayli yettwassen, yenna-yas i Dda Klic, yenna-yas ẓriɣ, yenna-yas nekkini Leqbayel akk ssnen-iyi, ulac aqbayli ur nessin ara. Dɣa yekker Dda Klic, yenna-yas ula d win akken i s-wesxen tala, Leqbayel akk ssnen. Tfehmeḍ? Tura mkul ass-a, asmi ara d-nuɣal, asmi ara issinen Leqbayel, asmi ara nesɣer deg uɣerbaz n tmurt taqbaylit d acu mi qqaren tagnit n ṣṣwab, ad d-neddem akk tidak-nni meɛnen n at zik i d-isawalen ar tdukli. Tfehmeḍ? Wama tagi, tura, amɛebbar-agi n tsertit, amɛebbar, la compétition politique. Nezmer, tfehmeḍ, ad nemɛebbar. On peut se mettre en compétition. Nezmer ad nemɛebbar wway-gar-aneɣ s tsertit. C'est là qu'on peut. Ɣelb-iyi tsertit. Tfehmeḍ? Nekk ad d-iniɣ ha-t-an ubrid. Tura ma walaɣ abrid-nni d-tewwiḍ, am akken i t-id-nenna, ay iɛeddan, mazal ad s-d-nɛiwed, axaṭer terra-yaɣ tmara llan wawalen, nettɛawad-asen-d, axaṭer nḥulfa-yas am akken ɣas ur ɣ-d-fehmen ara. Mi ara s-tiniḍ i yiwen, yya ad nnadi ɣef ubrid yessufuɣen, netta ak-yini, ala, nekk d abrid-agi d-wwiɣ, ɣas yeẓra d abrid yesseɛraqen. Ak-yini ilaq ad tedduḍ d ubrid-agi. Atan suffɣeɣ-d ass-agi tizmamin, j'ai stabiloté des pages et des pages, ad twehmem acu d lewhayem. Anda i wteɣ ad tt-nefru s wawal arqaq, ad tt-nefru s trusi.